Ndizi nigo niji kaunti chito etanaine. Una kaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori, nichi semo chinde chinyinge. Nigo kotonyora asite kode ya Star Times, Channel 195, Go TV, Channel 824, na free to air decoders, Digital TV, na Smart TVs. Scania TV yao, na boigo onchore ilio yao, igo iko yenyore. Ndizi TV, nigo turine kirenga, ekio korentera, emerubili merunge, chinka kichonsi. Ndizi TV, obwensu, vuomogusi. Mambia, jama tuko wiki, gochakire Jumatatu, goika Ijuma, chinsa ikumevire cha Mambia, goika chinsa iseto, imeya Ndizi TV. Una botambe to gochakiri iritukuri yao ase ogwansu tumede na manga koraganire kuritukuri goro nebo tukobogima konde bone Mambia ni goto kwarigania ase morobiri ogwe Ensakia umete sara numete Ensakia umete na mugasogete umete Mambia ewa no moda tena ki tiganda sokye gerogo isiko nda Nyarangi na Ensakia umete ne bwate vitamini D ne bwate ona entwe manjo moriere intura gotika maega imana entwe to ko vitamin D gete vitamin D murubiri no yo mubuka ugochakia na kurosa litukuri yao asenjire ndunge kima Ensakia ya Ndizi TV asugo kumanya iguru yamangana siasa aliatekire obuchenu chisemi richiko na boigo iguru yamangana yigenka karo wiki wechera buneri ya committee maximum prison egitire iga minute igota kirobenye mali bakokore egesibo kyao kiri gwasibire twasejereyo umirana na Nyarangi Ontita na Brighton Makuri emitandao Facebook ni otonyora Ndizi TV News na sensemo ya YouTube ni otonyora Ndizi TV News na sensemo ya Twitter na mwogoto tweet ase @Ndizi TV News ina tokonyora uchumbe yao asenjira yobukirano boigona bagotonyora gwetera asenjira ye SMS osabali mogotorora kurwa sinsemo chama chingumbwana nsiyosimole tokoroka diaspora amogotonyora gwetera www.ndizitv.or.ke utarasoka ku nyumba mwao ni Mambia yao nigera umchurie imeya Ndizi TV. Mama, kwa nini wewe mgonjwa? Sijawahi kuona ukiwa vizuri. Yani Mungu itumuntu kare moyo. Eburi ayo nayo mama na ukwane rubona kikware nkuyigo. Ingese no metuntu wanchite mama. Imetomana. Omwana omunyaruka sabiri nigatigire sukuru iliokurenda ngina omongina nyamusi uyurwarete gwetereria ise nigabeiro morebi natali kurinda efamilia ye sabiri nero tigirwe family iliokonyerenda orote nilifukuzwa shule nimetuma vitabu za drawing. Walifukuza leo? Na nyinyi watoto wadogo mnafukuzwa? Wanafukuzwa kuna watoto wadogo mbona wako sana? Mimi asubuhi niambia niende kucheza. Alafu utaki kunipa chakula. Nini nifungulie chakula? Nini hiyo hapo ndani? Ndizi. Ndizi. Umekula hii chakula sana? Mmenateta. Saidia watu wengi. Egi asiriri njira ruguru. Njira maate kirigiri njira ruguru. Obe yange. Urageria obe yange. Chinsi ibere nenu suchavo tuko na boigo mwiroro ritukure Jumapili muchekera chinsi ikomi cha maragoba Nyandoso imeya Ndizi TV. Omurubiri okubwatia nigo kurigererwa nebigori byonsi. Omurigererione naende ne Mambia ngia
yesanchire twabokire buya bono gonkare kugutura nkogotei ng'a boka amo na Yesu emambi ya bono tiga omonene abaseni naende ekero mokoboka tochaka amo nere bono ekero togochaka amo nere nche ndase obosi bwaino nigo nkoroku Pastor Judith Nyaitondi oyagi mwanchete Kristo buna omoboria bwa obogima bwane mbuya mono ase eng'encho ya okonyanchera tosanga amo nainwe bono totarasanga nainwe ntagete torasaba tosabe oyo oraire onde bwensi obokire onde bwensi oteneine gose oikaransete tiga ngo tobeke ebirengera riase ogosaba monene tata Nyasaye mbuya mono ase eng'encho ya emambi engiya mbuya mono ase eng'encho ya obwanchani bwao mbuya mono ase eng'encho ya ekegu na obogima mbuya mono Nyasaye ase eng'encho ya ogotwanchera korora rituko eriga ria rero Nyasaye oito ntunto bwenereti lakini twachire asore tokogosaba Nyasaye ng'o twabere ebio biakere eng'encho otokoboka toboka amo naye tochake rituko amo naye Nyasaye aye nomuya naende kwabweneire kobakwa ase amatuko onsi chaka amo naintwe bone kere tokoboka otorae naende otororekanere otoruserie ebigochanchera Nyasaye rituko rigima osesenie amache toranywe osesenie endagera torarie Nyasaye oito tokonye rituko rigima Nyasaye oito tororekanere kiagera aye nomuya buya mono ase eng'encho ya obuya bwao buya mono ase eng'encho ya ogokwa ase omosaraba na koboka gochaka amo naintwe rero Yesu koba omobui tiga erieta riao ribakwe esiko yonsi ne yao Nyasaye ase erieta ria Yesu twasabire na kwegena amina emambi ya bono etogochigosoma korwa ase egetabu kia omorandia egetabu kia omorandia isato ringana rimwe amu rigototebiga engaki yakera egento ogosoma kwaye igo gogochaka iga kere egento nkere nekero kiaye na iga inse ya erioba kera ekegokorekana nkere nengaki yaye monene Yesu abakwe ing'a kere egento ekere kegokorekana nse ya erioba nkere nengaki yaye naende engaki eye iga ekere yaikire naki gekogera giakorekana bono omostari oyo kabere gogoteba iga nere engaki yokoiborwa na eyogokwa yani kere engaki ntwateba ng'a kere egento nkebwate engaki yaye bono twaikire ase togoteba ng'a nere ororo engaki yokoiborwa naende engaki nere ororo yogokwa iga ekere yokoiborwa yaikire motebi Yesu mbuya mono nekere yogokwa yaikire naro motebi Yesu ng'a mbuya mono ekiagera amariko niga agototebi ng'a kere egento nkere nengaki yaye igo kere engaki tiga tomotebi Yesu ng'a mbuya mono tomotebi tata mbuya mono ase eng'encho yaya gwakorire mbuya mono ase eng'encho gwanchire omwana iboirwe naende mbuya mono ase eng'encho gwanchire maybe omonto asirire iga ekere engaki yogosira yaikire mobake Yesu motebi ng'a bionsi bigokorekana ase obuya bwao omostari oyo gatato engaki yogoita na eyokogwenia engaki yogotagora na eyokoagacha engaki nere ororo omonto aragoite naende engaki nere ororo omonto oywo arakogwenie yani engaki nere ororo yakere egento ekero okorigereria amang'ana akoba tokonya koraramekararanika amang'ana onsi gakoba ase eng'encho ya obuya bwa Nyasaye igo kere egento nkere nengaki yaye engaki nere ororo yogotagora na eyokoagacha engaki nere ororo oranyora otagogete pi yani oranyora orosete busa yani otabwati gento kende eyi nengaki ya Nyasaye yaikaba igo naende engaki nere ororo amaene oyo minto eyo okoagacha yani engaki nere ororo koigunga bono igo naigunga nigo nagachu korwa enkoro yani kere egento nkebwate engaki yaye omostari oyo kane yamanya gototebiga engaki yokorera na eyogoseka engaki yokobokia amagombo na eyogotenga yani kere egento twateba ng'a nkere nengaki yaye bono engaki nere ororo eraike yokorera naende engaki nere ororo eraike yogoseka ekere engaki yokorera yaikirerera ekere engaki yogoseka yaikire seka igo ng'a kere egento nkebwate chingaki chiaye igo ng'a
engaki nerorora oranyore amagomba kubuka. Yani gose no mwanchu ogwasiriri gose ne family yao imekwanyorira obokongu amaene nabokorera igo chingaki ekine kyokobokia amagombo na inde chingaki nchirororo oranyare gotera yani gweto gotera kogocha ime yao yani ogotera okoyia okonyora gotera kogotera ime yao eyu nengaki yogotera moterere Nyasaye kobwate ribaga igo engaki nero yakire gento ekerenga kiyi yaikire tiga konya gokira onye nengaki yo amagombo rera onye nengaki yo kogoka goka onye nengaki yo gotera terera Nyasaye onye nengaki ende yonsi yagoikira igo manyanga kiregento nkere nengaki yaye namba isano yamanya gototebi engaki yogosiarera amagena na eyoko yasangereria engaki yokoboania na eyogo taboania kiregento nkere nengaki yaye namba isana emo yamanya gototebia engaki yokorigia na eyogosiria engaki yokogacha na eyogotuguta engaki yogotandura na eyokobarera engaki yogokira na eyogokwana engaki yogwanchana na eyokogechana engaki yesegi na eyomorembe yani kiregento nkebwate engaki yaye engaki ende yonsi gento kiagoikeire manyanga kiagoikera singincho nengaki yaye yaika igo ekerora renga kiye bona yabeire enkongwake ira nase gitabu ikiga kyomorandia tubora omorandia isato chaka koligere linganga kikiye bona yarenge eye nenga kiyesegi gose nenga kiyomorembe igo bona tebi Nyasaye nga mbiyamo nasenga njo kerenga kineri kirema igasebuku kerenga kibona bona gose nenga kiyago ikere yamagombo motebi Nyasaye mbiyamo nasenga nje nerenga kiyeri kwatebete engaki nerorego ikaya kiregento ekere kwanyorire engaki eyu amaene yago ikeire tiga konya kabo monto konya korerameka manyange engaki eyu nabo yaikago ikiraigo manyange engaki nerororo ya kiregento na engaki ya kiregento ge konyarekana asinge nchiyo buya bwa Nyasaye ekere ukorigereri gitabu ky'aba Filipini ya isana emo igego totebi ngasekera lingane ekere kwali igure lyakobereire gosenaki asekera lingana ira naso kumubaka Nyasaye na komotebi ngambi ya mono Nyasaye yani saba na ende motebi Nyasaye ngambi ya mono engakiye yigabona ne yakiyarenge gose eyogosimeka gose ne yokogesa motebi Nyasaye ngambi ya mono asinge nchokora asimeka amabe nabokogesa amabe kora asimeka amaya nabokogesa amaya asenga kiya Nyasaye igo chinga kinchibwate igo kerensa ntobwate chinga kichiakeregento igo tobase konyakoba oyo korarameka okonya kwebori ngani nkiye kogarancengo eteraya gosenaki obugoretie mesige melito manyanga keregento inkere amanenga kiyae na endenga kiyaye kere yaikire omonene gakogokonya kwabu aso buya bwaye na kigeko garo kurigero lyase gitabu kirya Yoshua yamo kianda igakare koye guchingurwe kerarosire Yoshua ogotabigwa mono monene be strong yani Joshua konga kabisa Joshua tenena no okwegena konga kabisa genderere sabali yeye na kigeko gara na nchenko batabye mambi yabono inga konga kabisa togenderere sabali yeye tomanyenga ekerenga kinere na manganaye onye nenga kiyoko musasima Nyasaye buna bana gatoko musasime mambi yabono musasime korwe nkoro onye nenga kiyoko murangeli Nyasaye murangeli korwe nkoro onye nenga kiyogweitia eitie korwe nkoro manyanga Nyasaye reni gakoroche kerengaki Yesu no aramo naye yande otebira samarikaye ingenga kineroro ya kiregento ingenga kineroro yokorera na neroro yogoseka ekere yokorera ike torera buno yotabwati okwegena nekere yogosekera ike toseka buno yotabwati okwegena eyokorera kerera ike rera buno yomanyete nge byonsi byanyareka naso buya bwa Nyasaye
ne yogo seka kerera ike seka komaete ngebiga digo byanyare kanira senge nchiyo buya bwa Nyasaye na kige kogere mambi yabona ganko igu mubake Nyasaye mono motebi nga Nyasaye no muyora senge ncho kwambo kiribuya Nyasaye no muyora senge ncho kwankonyire na arolire litukeli okomotebi Nyasaye korume yao okomorangeri Nyasaye kwa motebi nga Jehova onde tayo kobweka ina sema mbi yabono onde tayo ra chaka mona ncheli tuka sema mbi yabono asenge ncho ya kerege ntoge konyare kana sobu ya bwa Nyasaye beka marua onsonye go konyara sole wonya tori konyara bugoli okoboko igora so morigere lionole andonsi asole to sabe asenge ncho ya kerege nto kwanyarire ko bagogoetera gosekyo go chikonyara ko bagokorora gosekyo gendrete goetera tigango to saba mono morigere lione buyamona Nyasaye asenge ncho yemambi yabono buyamone ruoti asenge ncho go tuanchera go ikemambi yeye Nyasaye ito tuakoba kire nande tuamanyire nga kirege ntonke bwate chinga kichiaye bone mambi yabono chinga kie chine chiyogo kobaka Nyasaye chinga kie chine chiyogo koimokere ligoro Nyasaye chinga kie chine chiyoko go sasima Jehova onde tayo kobwe kaine mambi yabono na kige kogera monene nkogo tebinga kwa bwene ire kobakwa na kige kogera monene to koimokere lya magoka ito igoro to tebanga Nyasaye ogenda mona intwe asomo gima otorendero okwegena otorengindero Nyasaye otorendero obogima Yesu Nyasaye itototo tiga aye no mwegenwa buyamona asenge nchayoro motolia buyamona asenge nchiyo buyabwao buyamona asenge nchiyo gotuancha Yesu ugatorangeli Nyasaye ugatotolia buyamona asenge nchiyo nemeyo buyamona asenge nchiyo yotoligereretie Nyasaye itemambi yabona mosesenie acha kamona yeli tuko ekiagera se chinguru chiaye takonyara Nyasaye mbiyamona asenge nchaye no muya onde tayo kobwe kaine bono eba konesi kotiga bikoiranere asante Jehova mbiyamona asenge nchotu asise nigwamo tiga eba konesi kobiranera omonene asante sese nigwa inja sama lieta ne onkoro ku Pastor Judy muanchete Nyasaye na ande mambi yabono nigo ngendrete ko musasima Nyasaye kimaete nga Nyasaye na aramona intwe mbakato sesenie hadi mwisho wa dahali era Nyasaye oromuya era Nyasaye oromwegenwa tikatomotere Nyasaye bono kurwe nkoro ime haleluya omonene ondeta yobunaye omonene ondeta yobunaye omonene ondeta yobunaye omonene ondeta yobunaye ninkobake Nyasaye Nyasaye ninkobake Nyasaye Nyasaye ninkobake tata Nyasaye Nyasaye ninkobake Nyasaye Nyasaye ekero kuligererie mambi yabona twasomire ko rwasege tabu kyo murandia inga kiki gosobwe nete gochaka kwerurombia inga kiki gosobwe nete go ikaranso chake koligererio buya bwa Nyasaye buna bogo isaine inga kiki gosobwe nete go ikerase omoimo kereri Yesu buna Yesu inga kiki gosebwe nete go ikera otebenga Nyasaye bana ogotigire tobo yo mogo tebanga Nyasaye ogotigire Nyasaye taliko gotiga kera chingaki igore amona Nyasaye kerege ntogo kora nigo gekoba asenge nchobu yabwa Nyasaye murangeli Nyasaye matebinga Yesu nima etaye no muyole wantebiri godera asege tabu kyo morandia inga kerege nto inkerene ngaki yaye igenga kiyesegi ne ya Nyasaye enga kiyomolembe ne ya Nyasaye ekerora nyore gosene segi obwato goetera imokia eliogiri yao igoro motebi Nyasaye ese yeye mbwate taliye yane gose moterere Nyasaye ebinto bibere bunoko moterera Nyasaye nigo kubwate chinguru mono ekero ko moterera Nyasaye nigago ikabwe komanyane ocha koligere linga ninkieke gosoyo minto yo goetera igo ekerenga kiyesegi ya echira asobo gimabwao motebi Nyasaye ngakiye yabona iganda itegokorora motebi Nyasaye ndaite kogotera mna Yosifati elinde lyoterere Nyasaye ne chinguru chiao chionsi omone na akororekanire nekerenga kiye yiga yende ya ikire yo molembe
nero motere li Nyasaye motebi Jehova aya no isaina sobogima yani to base konya gocandikira ngana rinde lyonsi asenge ncho twasomira samaliko akare gotolemia agototebi ngenga kinerorro yakeregento neba nekere kwararire ngabona to konyara tiga konya kolerarira motebi omonyare lione noro no isaine no nyarere naende nondorekanire neba nechisegie chigango etaetera Nyasaye yenenga kie yuyese gibono ngotagete nkororo gokundwanira elinde li Yesu akorwanire elinde li Yesu atorwanire twensi ntomuganeti Yesu yo asenge nchere kerara chake gasiengiya onde tayora pinge ne kerara tebe ngabono enga kie yegane Yesu gina korteire talinge segi yacha gogokora esegi nabeko imoka elinde lyonyora amaseseni ya Nyasaye Nyasawe itotiga baseseni mono Nyasawe itotiga seseni ririko lyaye Nyasawe itotiga taramo na inuli tukoligima Nyasawe itotabaremera ekera mogo taratara monere buyamona Nyasaye senge njiyo moligere lyone omoseseni nando omororekanere ekiagera ye Nyasaye kwa bwena ile koba kwasenga kieye naene Yesu twakobakira senge nchayoro muya onde tayo Nyasaye kubwika ine mambi yabono na kiye kogera togo koimokere ligoro Nyasaye togo tebanga onde tayo kubwika ine asamalietane nchego nkoro ku Pastor Judith Nyaitondi korugali kisi embassy no buone ekerogo ikaga aligeteli no tobwate ekanisa yane yerengo shirikige koro kwa Abundant Life enamba yane yesimi igere 0712 529701 yani 0712 529701 kora ataketo sangamo naye karibu twakwaliganire tiganya saba seseni amina. Ndizi TV Obwansu Bwomogusi Ndizi TV Obwansu Bwomogusi Nigo bono ya nikirundekerene Nego kurentera Chibicha chinkia na boigo chinkeno nukukigima Na bogo tonyora Asoro gonkor bwogusi Neji kaunti chito etanaine Una kaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori, Nechisemo chinde chinyinge Nigo kotonyora Asite kode ya Star Times Channel 195 Go TV Channel 824 na free to air decoders Digital TV na Smart TV Scania TV yao na boigo ontore ilio yao Igo iko yenyore Ndizi TV Nigo tore nekerenga Ekio korentera Emerubuli emerunge Chinka kichonsi Ndizi TV Obwensu Bwomogusi Chigosori na Steven Ndemo Numrubio Wukumanya Iguru yari gokorekana Asibiru bogi Chigosori ao Kurworo gonkurbugusi Kenya Ninsenkima Nabeka ukumanya na kukurentera babwatani ao Kurwase G-League buna National Super League KPL EPL Bundesliga Nechinde chinyinge Kerari tukuri Jumamosi Gochakira chinsa kianda Goika chinso ikomine ibiri Chamaragova Chigosori Ime ya Ndizi TV Mama, kwa nini wewe mgonjwa? Sijawahi kuona ukiwa vizuri. Yani Mungu itumuntu kare moyo eburi ayo nayo mama na ukwane rubona kikware nkuyigo ingese no metuntu wanchite mama Imetomana Banyabantu banyangire Omwana omunyeruka sabiri nigatigire sukuru iliokurenda ngina omongina nyamusi uyurwarete gwetereria ise nigabeiro molebi natali kurinda efamilia ye sabiri nero tigirwe family iliokonyerenda orote na mimi nilifukuzwa shule, nimetuma vitabu za drawing. Walifukuza leo?
Na nyinyi watoto wadogo mnafukuzwa? Wanafukuzwa, kuna watoto wadogo ambao sabako sana. Mimi asubuhi niambia niende kucheza. Alafu utaki kunipea chakula. Ndio nifungulie chakula. Mimi hiyo hapo ndani. Ndizi. Ndizi. Si mmekula hii chakula sana? Mmenatenda. Aya, bye. Mabegete mako mabegete. Koshakira rero yakonya kwenye kuomuga kondamaru okoretire bintu kurunga okone ri kwanya kumbamero koibere inju. Aya. Ninakoro nekenyoro nigo bamurukire omungina nyamusi nyandoso. Muna wagansa kutio kaigu mwana one. Inchengo konye boli nyamusi. Iwo koli endagera yasoka bikusi niwe tugutioka nabo atabagenire kinimpara nabatigire. Kwarorire chena ataka ngake no ne simigaria. Aya ndanyu no na macha huko kwetu Mpeketoni. Mshomoroni kuna mababu wanasema kina mzee Mwinyi wako wamesaidia watu wengi. Aya. Egi asiriri nchera ruguru. Chira maate kirigiri nchera ruguru. Obe yange. Obe yange. Obe yange. Orangeria obe yange. Divana zevive. Selina koebuze. Yerelia egosol yukwegia ya nyandoso ime ya Ndizi TV kira rituko rya Jumatano chinsi ibere n'enusu cy'abutuko na boigo mwiroro rituko rya Jumapili muchekera chinsi 10 cya maragoba. Nyandoso ime ya Ndizi TV. Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Omusayansi Easy B, Vena B. Iyi ni ya tata. Nerogerire, etata nerogerire. Nerogerire, etata nerogerire. Nerogerire, sikusi chemesete. Nerogerire, erero ngwanerete. Nerogerire, sikusi chemesete. Se andusire amariga goiteka yagoiteka yangeyemo nero yukana gwate ebitaratara byoke byabochogete korenderero tingobara aya angoreire sobogima bwane korenderero tingobara aya angoleire sobogima bwane. Nerogerire etata nerogerire. Nerogerire etata nerogerire. Nerogerire sikusi chemesete. Nerogerire erero ngwanerete. Nerogerire sikusi chemesete. Nerogerire tata nerogerire omuisyo mungare nje namesire kerase nkogenda nigonsigire na manyika yeso ntuntuvire akambata kandusia chinki monwa sikuisinze neinase getunwa keronda monere nigongotonwa amapenzi yangete nigongokonwa narenge puro kintabwati nje jenda kabata gantebya ninchungorende tebe gyutaite ninchungomende totigaga kinyachenia kogenge togo ikege suntenere laiti ebinto mitema kobata keronda monera kongaidi ontebinge choketi mbegaidi. Nerogerire etata nerogerire. Nerogerire etata nerogerire. Nerogerire sikusi chemesete. Nerogerire erero ngwanerete. Nerogerire sikusi chemesete. Nerogerire korenderero tingobara aya angoleire
tugo ikege suntenere laiti evinto mitema kobataiti keronda monera kongaidi onte vinge choketi mbe gaidi nerogerire etata nerogerire nerogerire etata nerogerire nerogerire sikusi chemesete nerogerire nerero ngwanete nerogerire sikusi chemesete nerogerire nerero ngwanete Ndizi TV Ubwansu Bwumugusi. Je, wajua kuwa jiji la Nairobi lina idadi ya watu milioni 4.4? Na wajua kuwa tangu tujinyakulie uhuru ni hospitali 4 za umma tu na zingine 2 za matibabu maalum ambazo zimekuwa zikitoa huduma za matibabu kwa watu milioni 4.4 wanaoishi jijini Nairobi. Hospitali hizi za umma zilizokuwa awali ni pamoja na hospitali ya rufaa ya Kenyatta, hospitali ya Mbagathi, hospitali ya Pumwani, hospitali ya Mama Lucy Kibaki na pia 2 za matibabu maalum ikiwemo hospitali ya Mathare na hospitali ya rufaa ya National Spinal Injury. Hii ndio maana chini ya uongozi ya Rais Uhuru Kenyatta, huduma za jiji la Nairobi NMS imejenga hospitali mpya za umma 28 katika maeneo tofauti jijini Nairobi. Hospitali hizi 28 za umma zilizojengwa upya sasa zinawahudumia wakazi takriban milioni 3.1 katika mitaa ya mabanda na maeneo mengine jijini Nairobi, ikiwemo hospitali ya Soweto Kayole ambayo inawahudumia wakazi takriban 50,700, hospitali ya Muthua Uthiru ambayo inawahudumia wakazi takriban 55,500. Je, wajua kuwa Rais Uhuru Kenyatta ametilia manani suala la kuwaunganishia Wakenya umeme? Tangu tujinyakulie uhuru hadi mwaka wa 2013 ni nyumba milioni 2.3 tu zilizokuwa zimeunganishiwa umeme. Lakini katika miaka 9 ambayo Rais Uhuru Kenyatta amekuwa uongozini, jumla ya nyumba milioni 6.3 zimeunganishiwa umeme. Hii inamaanisha kuwa nyumba 1787,500 zimeunganishiwa umeme kila mwaka tangu Rais Kenyatta alipochukua uongozi. Kenya sasa pia ina megawati 2,600 za umeme ikilinganishwa na megawati 1,300 zilizokuwepo kabla ya mwaka 2013. Juhudi hizi za Rais Kenyatta zimeiweka Kenya kwenye nafasi ya kwanza Afrika katika uunganishaji wa umeme. Kenya pia sasa inatumia 73% ya nishati safi ikilinganishwa na mataifa mengine barani Afrika. Sasa wajua. Eduka ye supermarket ya Gadmart iyuyo igurwa bwanko higa imeyo muchukisi nigebwa tobokoreri bwe birenko bigoromono nabo igo gutwara ibintu byonsi biryoraganie inseye kiramekemo nigo bakohonia chindagira chugutumeka jikoni buno busiye bwogurwa bukma bulibwa mandazi amaguta yugo karangira chenyene esukari echumvi chisabuni chimete omo nibinde binge boigo mbabwate bakery yokoro isimigati ijwere muriro n'ibindi binge buna jewel n'kinsa cyokobeka koboko mbabwate customer care center yekerengo kigoro asoko nyorobo koreri obusira kigima okobugorerwe mesiyo yawo gwika asogo chikoye buguria ayibwe ko monyene boigo onyiko bwate libolio nabukugenda gwikase desk yabo ya complaints naborobwo niko barakuririye omuchando oburendi niko bubikire kurwa gisiri ekerogo soharoro nabuigo mbabwate asukwege kigari yao ekeroko so iseduke iyo iliyoko nyorobo koreri bwabo batarire aseduke iyo erimiyo muchukisi angeni chiabisi chia Guardian iliyo nyorobo koreri obusera Gadmart Supermarket ebintu byonsi insiye kiramekemo n'amagurianse. Ndizi TV Ubwansu Bwumugusi.
mwanchi muligereria na hande nengekingia tugukwaregania asomororyo bwensakia oyo guchaka chinsa 12 chamambia gwika chinsa 3 chamambia nyora rero ne lituko lia Friday ekero riri chitariki 15 ekero tanoyo minto gaiga ase studio mwancho muliri bone tokwera libagiria bene gukwarigania ase litukeria Friday nyona rero ne lituko lia free Friday edi tunya toko bamana gochakira boni goika chinsa chidisa tunyura bna rero litukeria Friday ntiru ya twa minyoka mono tokwire binto ngora inde twa kwarenia asenjira ya bene komona ando sia sobere ni twa kwarenia asenjira ya bene ase litukeria Friday rero chikari chitariki 15 motinyi no 12 mwaka bujiri 2020 noyomo ekerondo chebuna matuka endete kuminyoka mono nande roche musimu we Christmas go sitariki Christmas nganga jire karando ojo tiokia mandasi ono ento to kwarene semambia bono to teino be amona into kurboni go ikomeri nyona na manke to kwarene ngitoro go irago kase chikaseti torona ria airoborito engo chitoro go somera mwana mayi ana agendete wateka imena siku ya gusie ande to gure rero ndito go twaro musania se studio ende twanya ko kumanyanga ya chakirete twatenga keigo ende weekend magonya to ikalansi twarosira kinene rero ndito go tenga kege karo musania tire ase studio bono nigo to kuira libagiria bene go kwarigania nyorana bakwanda gutubwatia ase mitandao yita sense media Facebook Ndizi TV News na sense media ya YouTube Ndizi TV News boigo sense media Twitter abago tweet @Ndizi TV News boigo na bogo tulikira SMS ase namba ere ase screen ya goga bwase TV ya umwancho muligereria togo kwaregania ase njira ya bene kigima togo getenga rero ne litukurio mweri kigima lie wiki ande lituke ndibwate mangana mango mwancho muligereria ntumanyete nga abande abangi babo ne lituko bakwenda kulera abamwe abasengencho amakweli abuchira seliro balitoria gusino nyene nsengima igo tokubatabya nga pole sana ase bali basireirwe na abamwe abo pole sana ase bali ase chinyagitari nyasabale ne nandagendere kuba eliogoli ichenu munyare kuba moko wena chabis chito chinene no chira samagacha New Brighton apartment aigase pare nene ya Kisi nyakoe igonya gotetu gototarira karibu sana twakwareganirire egaro toletera mangana maya tumineti amatangazo y'ichingencho chonsi Ndizi TV wansubo mugusi ngokora tole ase enchira endonge kigima igo kabamona ndio karotwa chakire Ensakia bene murobelyo bwanchire gusie ngima egaro tukubwatera noyo mintoke gase studio una botambe rero ne tukulia Friday tutabwati mange ntubwati mangana mange turachikona gukwana kulende murobelyo ro nabo kwenda buno obangire amagazeti ngo kwatura senchira yobwenge mangana mayengo kwatura senchira yobwenge buna koregete kururi tukole igoro boyige guchikoraga nse ya mone nusu ya bono mambe mwancho muligeria ngo chitori gutwara omunyangero gaiga se studio tokole bintu buna togokora butambe tonyore gwetera website yaito andonsia sole nsengima obe Dubai obe Netherlands obe wapi tonyore gwetera www.ndizitv.or.ke ne mtandao yaito ya Facebook buna Ndizi TV News, Twitter Ndizi TV @Ndizi TV News na boigo YouTube tanyale buna Ndizi TV News igo bono asenchera ya bena segeke kekerebosyo ngo bosoitole ase amagazeti yelitukolia rero ncheni gonkoro kwa Sara Nyarangi Ontita nje buna botambire tariane Brighton Makori igoro oyo mto Brighton muraibu nsintoro chena chiete ko korora abantu bali babwatobole mawose mbaikiranetie emyaka 40 ese kiombe gere giachage tu kerigetenene ta abantu aba bale no bolema ki national disabled people kerigia Kenya gia trustees giacha bono bare emyaka gesegechakwe emyaka babwate anniversary emyaka 40 bono yokoro kingen serikali eto yense eto ya Kenya ne sirete gosenanga ndatukobeke mirobelerie bwenerate ili kubanyura bali no bolema sense eto ya Kenya sengencho nonye first lady nate bangumu baro no gwenda tobe kuboronge egere manyekane ng'abantu ambale ngabale nalie karono no bokonyi bokurwegwa kwanyoranga bokonyi bwaruru boisaine asengencho nyi mubaro toyo
abakonye nabo buraruwe gwa bande mbaikera ekara abantu babwato bali mana abange ntwarore county to ya Kisii wetera mu county police commander Francis Koli na ena na chi wheelchair gocha se abantu bali no barema boigo ne byombe bikabwatira nenye gitari itene ya Kisii teaching and referral nabaru bakaena na chi wheelchair ige inega singia na ni gotogoteba ngatiga abantu bali no barema bagenderera kuinyurwa asengencho ntwateba nonya na mangana yeri chiko ng'abantu 20 ntore ngaine kurende yani ama rights ni gochire ngaine kulinda abantu ni gotore tofauti wakili ateba nga abakonyora tubwate maoko na aru tubwate maguru igotiga bainyorwe ekini kiorokererie kia sana murai wensi ni gate tabne mirobili abene ndeta kobe kwiri gochikosira abale no barema boiga karate tabna abarabu banyara ba abanda bali no barema banyara ba gwaku no burwire bwa COVID-19 banyara ba gwetera amangana makong kurenda ate ne serikali nigenda tukubike mirobili abene rikwena kimana barabo konyara bali kweigwa buna no bali kati ya ito agate buna no ne chinjira chekerero ntakire kurigwa agate ya university te gukora research chikoro butuki yatukuma mirobiriki erabe kubene eriyo gochigokonya abale no bale mabigo na kirete bali bairase kyombekyo ya trustees mbia mono korengana na ebalende no neni bokonyera se kiganjekyo iya ena kiribuna abali no balema konyora bale okokonywa onyere na kyombeke na kokonya kire abali no balema ko bakire chiwiri cya ko bakire ebintu bibara chakire byasara byabo ase ensito ya Kenya igo muraibu ensenate yatebina no ene serikali yae ko inenda ko bikimiro bya bene irigo chikoya konya abale no balema ando nyurena na arweto akagenda wikase national bank ase mu Nairobi igo igora na korotega ase nyinga sana asaji tena gate abone mirobiri abene ngo bekwere ndito enyara kolenda chingiti cheito ne bintu biri bitu tane na sarude ukurege tindi gocha sabantu bali bago ita chingiti choro sana anene buna chinjogu ebarusia magunjara lya abo bachikoni ate tende mirobiri abekirwe nanda akaboli abakenya bonse tunya tokolenda tubwatirane tunya tokolenda chingiti echi no ne bintu biri bitu tane ine no igora bintu ne bina siasa nero njako ya ngoro jabara imbalenge chinzemo abo no mokonyi bumurai bwense alinga sensemo ya Western Figa murai kiama kia ODM rera moro dingere twatete gorni gara sensemo ya Mombasa arasumo mokomokeigo na oka jagenda tene chikambini cha sibate tebuna barabumbarai no bara amo no mugwasiri bobolendi boyime Dr. Fred Matiang'i na cheta sensemo cha Nyakaji kama kwa sehemu ya Nyamira kero akorete imechango au si skulu ligosira chisemi cha orongo rogusi ayunga kerte kati ya litora chukuri se ara ego to sira chito ekero to chukwirana yonga kerte to kwanda sumu mo kaigo inde to kwirana to kwiro ikasi kaseti to gote binara liali airu bolito gosena ali lingana limwamu Gosori na Steven Ndemo numurubyo wukumanya iguru yari gokorekana asibru bogiji gosori ao kurworo gongurugusi Kenya ninsenkima nabeka gukumanya na gukurentera ababwatani ao kurwase League buna National Super League KPL EPL Bundesliga nechinde chinyinge keraritu kuri Jumamosi gochakira chinsa kianda goikachinso ikomne ibiri cha Maragova Gosori imeya Ndizi TV Kero monto nabwato muganoye kurwe iboretwe guikabono kurende ngero egentekemo kegwatanana omugano yomo guchesu muganonde negentekyo numukia bugwetoma kegima ekerenge kenene asumurubiryo no kurwogosigita guchase omontonde irionere amanye gwetoma gwikebirengo byigoro
Brian Sagini Isena nigairire ribagirio na gwisaransa n'abantu ao irio gukorentera emigano yabo kira rituko ria juma chinsa ibere cia butuko na buigo mwiroro rituko ria jumapili chinsa isano na isato goika chinsa kianda imeya Ndizi TV. Chinga kicha bento kwira wika ase chikasitie toko taina ali hairu bolito nande na liabwa inga limwa mundiri kolende toko taina genda utobwati kwetera se mitandao ya ito sense media Facebook tunyana Ndizi TV News sense media YouTube Ndizi TV News boy sense media Twitter na bogo tweet @Ndizi TV News bono ande boy na bogo toma uchumbe ya nyingi gosoko boli kwa gosebirengeri bya kwetera se namba au ere ase screen ya ndi tunyado konyora se njera ere endonge unabotambe nigombwate gasedi ya The Standard. Na incha sensa moyane igombwate gazeti ya The Daily Nation. Ase gasedi ya The Standard sogo jakera bono lingana limwa mu gosedirire obolito ni gobono omuraibwe kiama kia ODM lahira omorodinga arorekande gutwara chimbero chinene ose ni gatwade kimanyerero kyugo kigorosya obo a coalition enyi gose obwamate obo ya ni gobone gaseti egoteba buna lahira ni gabekire merobere chikwena kebuna nkorosya le coalition enyi aya maega ya kuralia eganga yayo kurigikero kyo president umwaka ogocha kero atwara umusangaro monene asigetigia kasarani lituko lechuma ewiki ya ita yonigo rahira tebiruna obo mobu kucyare ko borosya anene ekegere buna nigo bachikorosya omobu na ekiama gyachipiri nekro yarakane buna murai bwense urukinyata niga komwa okoboko umurai bwekiama ekyo Raila Amolo Odinga. Waigo ngane yunere irobolitase gazeti ya The Daily Nation aseto komanyuga buna ababwatani bali me gose bali bagusira omukonyi b'omurai bwense Dr. William Ruto ababunge niko batabire bagucha koyelia inse omuswada oyo kageire ko irwase bunge elio chiko kwanirwa igoro yokorosi wa kwebyama bya siasa amo robelio yuko so mjadala oyo nigo kageire gwikiwa ase bunge nene wiki egocha elie ochigo kwanirwa na gocha gochenji gokora monchorelio gete ase gokora monchorelio ase ogocha korosya obwamo bwebyama omuswado oyo nigo gocha gwikiwa no majority leader wasolio umurai bwabange ase bunge Amos Kimunya oyo gochikoyikia ase bunge abwasaba ababunge bali bakomoko boko mukonyi b'umurai bwense William Ruto batabire mbali gochikwanchirana omuswado oyo ekiagaranga omuswado oyo nigo gocha komwanchireria omukonyi umurai bw'kiama kia ODM Raila Odinga oise gweta ase bunge elia chikorosya obwamo obora chikomwanchira osekomwirira kubwa oburai bwense omwaka ogocha bona nigo ababunge batianire nga nigo bagucha kuhiyelia omuswado oyo okageire goikiwa ase bunge ewiki egocha no murai bwabange ase bunge Amos Kimunya ayo mona yanda mangu mwanchu muligire yanyora ase page ya 4 ase gazeti ya The Daily Nation. Nduwa no kwenye na aba punge usaba chumbe bali bako mwoko boko mwakonyi b'umurai bwense Dr. William Ruto barabunigo batebire namba chikwanjira na machika yu kore twase bungo sekera amachika yo chikirwa se chikirwa se punge nigo barachi koyakana gose koyeyeria se batero namba bali chikwanja ichikirwa so ase bunge kore ndo inyoro mete obwamo b'umurai bwense Uhuru Kenyatta Jubilee na ODM onyole numbers na chiro chingo chichire chi account as a parliament yobono ababunga abomukonyi b'umurai bwense ntukumanya mbalinga bale ase ebunge osinande mbarabi mbalinga bale barabase kuchu baraise overturn ebili yakare kire bunge yobono negasi enkongu asengencho ababunge kuru Jubilee mbaro bakomwa omurai bwense okoboko nando murai bwense nigo bale amo no murai bw'kiama kia ODM Raila Odinga igo nichiko begasi enkongu nabo barabaise gocha gweta
ase okorora kwane ase eng'encho na ababunge nabange bakomoa okoboko omoraibu kiama kia ODM Raila Odinga na bamwe bakomoa okoboko Uhuru Kenyatta gose bari bagosupport Uhuru Kenyatta igo bono nonya baiga batianire ng'amba gochikoywetia numbers ngochichire koimokia oborito igo tiga toganye ase eng'encho na ewiki egocha batebire omuswada oyo ogoikigwa ase ebunge igo bono intwe gasito nokoganya naende totebia omoncho omorigereria eng'ana eri ya egetugu bunge nokoiga aya nara amachibu ase ebili eywo gose ase enkwana eywo bono kero togosuka bosia ase gazeti ya The Standard nigo bono abarimu babere baakirwe fine ye chiringi chimilioni 4.2 maega yogotoekana na mamocho yokomwakebiranya omwana na kumuumiza bona abarimu abo nigo ba ekigambero kiana chitugo chiko kuna bachikwakana chibese cho 4.2 million chimilioni 4.2 ase bono yaorekanire buna abarimu bari gutwara obwoba anene karonande onyore na omwasiri bw'egisemi mwasiri bw'egisemi Professor Shimago amo no mwasiri bw'oborendi bwa Dr. Fred Matiang'i batete nibo kompyuta kire kwirana ase school konende bono ekoti nigo ya irane ya tebiruna abarimu abachi wakana chishiringi chimilioni 4.2 ase otoekana komo aka omwana ebiboko ase abantu batanga omwana onigarenge indiscipline abarimu abakamoita korende bano nigo banyorekanire namba abwata mocho nigo bakorete mamincha ya rights cy'umwana igo bono korana ekigambero nkiana gitigoro gwetera no mo charge mo justice James Makau ero na gite nabona abarimu abachiwakana kibese icyo 4.2 million watch best nyingi makorende ogoita nkorororo mwarimu araite omwana atabwati intention yengia gochiasa omwana oyo lakini onyara gwakira omwana iboko bya kawaida oramami omwana omwe iboko biri bitakere iboko nyambi 4 3 5 ekinkagerete omonto moiburita kwira kina kigambero lakini ekero giki mpaka se kigambero ige minute omwana oyo na umise tu na ande taite tu esencherere proper ige ite tu improper encherere tabwenerati mwarimu akabuguri wese no motebo obokombe akang'a goita omwana kuri omotukero kende gosoma gongo gosenda abwaro nabereirere omoiburi atake koimokia step lakini iboko ebiga bya kawaida tinkagereti gose omonto nairwe ekigambero omwana oitirwa ase eng'encho ine enchera yamo yokorekebisha omwana gose yokorongeia omwana na kiorocho mwaziri bw'echisemi atakirete kiboko keri keirane kenyerere tu lakini onyige koirana nande gatumeka ase enchera etabwenereti nabondo chifaini chira wese gochikobucha sama tukari bosio korende ekaroito to mwana na machiko tinkagereti gose nebwa nerate shida bono no ena mangana yunaire bolito nara page ya gatano no masi bono okongusana na kwarekanire gati ya baiboli abalimu na stakeholders asa baiboli barwatana bibo kompirana as school nya ko ga approved school asa abana bari bagosire bakwiru bachikoreka bishwe tabia abana na bagotana barabum batagiti bibo kobira na school kyaromete abaiboli okorra bayebera iri abana no nande gwatebero na abana na inchiranire araitwe ere engiye korende mweto mwana bakomateira mama akwibo kondo mwana nero nyora nankwe nkunya kweburuga burugari no mwalimu tatagete kumwaka ase asanga mwalimu nyoro mwakira asanga one kinegero ngitoje twakagamba abana no yaba a challenge nanda abaibuli kero kende chinsa chinde ni numo gochi mwa fail abana baino nonya pamoja na abalimu asanga njo mwana tali mwalimu gochi komarakabishe tabie school umwana we ikatu ale tabie ngia korunga nyomba anyo mwibuli togotene na imara orosi umwana okuru nyomba mwalimu eregasi ayino basomi umwana mato abana mbarororo baba isako ba akonyora abana babo baraba mwenu kwanyora mwalimu otigira umwana gochiabu igoro chokorosa iri umwana era eganga yaye asomia aru klasimi iga abaiboli ire jukumu enene ntu atebi kuno enkurugoro ntu arucha segazeti ya The Daily Nation abalimu abaiboli tema kulinda abana baino kurunyomba tema kubaeta bawo musingi kawike skuru umwana oro muororo no mwalimu komabere gasi engororo kubeka machikanda asobo ngobo umwana oyo asengencho amatuka mange no moibuli omenyete no mwana oyenga iga abaiboli mokerera igoro konya abalimu tekoira umwana umuya umeteta gwityo nyo skuru umwana ko mwalimu akumurangeri ngaki incho rama mansa umwana uramamiro umwana muno uyo mwalimu akomotiga lakini rara abana benenete akumurangeri nando boli nga ninji
akuri mwalimu boninje ngwe wa bana bakarotana sisi atupangwingwi bona korora mangana abera makongo lakini nabaibo nabarongo ikani nabo mochisara and ekero bakoira abana bake skuru umwalimu ateba ani ori umwalimu atena ki kora discipline omwana umwibori bwanko matina aka mwake ibo inki umwibori yatari go take reaction ora aka omwana ibo bono yaba mwalimu ira na maiga because mwalimu rochinga ya chukuru chibeze bana abakiru 4.2 million mweto mwalimu nabakuritaya atari million no nibere miaka ya yonse asomire kiaro cha kuikinore million nibere negasingusa no nyora no ri musara kira no ako musara obwe to cha kuichibese to kuikinore million chibere kabono negasingu nabalimu kuchibale kobo alafu rendi nande abaibulyo nyembali ko chikolenda bana babo korunka buna twateba still nabo no gwaka ne fine ile kara bana bagusali ebintu skuru ero tekorosa chirwi 10 chirwi 5 waka ne fisi eta waka ne fisi wiki eye wiki ego cha waka na chirwi 10 chiomorero igo ne chitabi chiri abaibuli babekireta abana babo manyo mwana o teonya gotanga mwana natago koraiga karamo manyo borongera nde bwatero na abasania gutara nabo entwarora abaibuli bakakamageri bakwe fine yange chirwi 10 bajira sekigambero bachigutanga mbaka na chibesicho lakini nande kigambero kigatena goikabaka kigateba goikabaka ne asengencho obuno busali bwakorekana na abana babo iga abaibuli ndutoire njukumwene ne buna tokonyo kwebarali abana buna toko ligie fisi wiki ende twaligi chibas chia damages asengencho bono ntoroche vise bimbiga endereta igo kero mwebuli karansero mwana wae no mwana na baraba bamanyenga kies tokuruminto ni yerega nabo ukonyana kwa baisa na hindu Ensakia ntu atemeto korobo tukinge ko era bebuli bagwa ku fine ya igoro mono tarutwanyora findings stokanyora na aba tari bari mboka tari skuru gweti chibasiri to atena public works ngosoere ime serikali ngosoere ime ya kesabu yarana ki abana aba nkibasali bamakwa gu chibasiri kunendera kini abaibuli banyale bakumia mono sara anene garo konyora na efingwa kana bali fine ngwa kana bali umwana atakite pocket money bono koma konyorana umwibuli ojagire kuyagiria kemba nyari natabwati bese nanda abana ngbaenda to usire mete bana mbachari tigo na abana baitu na baro bwase bali tigo batwale chimbo chingia nande batige obokabaro bongi yasenje nabo barayi bankyo nto gocha kobere Ensakia ga miaka yonsi igonto teta abana basome bacha kuira na intuli bageliga na baro batebya abantu kora TV ya Ndizi TV iga abana twara chimbo chingia abaibuli tu abatomira abana muna bagocha batebinga tiga batware chimbo chingia nto baganetie asamatuko agocha oigo ekartosuka mutu ase gazete ya The Daily Nation nigo toroche bono botuki nigo bokworokia buna abangina abange na batenenerete chinka osena babeira bateneneri bechinka kubwa abasacha esababu yagera neringa abagaka abange bono bangire kunganya koruri sabu na kuchikuliye emirimo emechi emenene gochi Nairobi, Mombasa, Kisumu, Kakamega, Nakuru barurenka batigira bangina amajukumu amange yo goteneni chinka no goteki care kuru abana netugo elietigaretenka obono botukibwa ene kigwa ne kiombekere kya Kenya National Bureau of Statistics ase obotukibwa kore tukuru mwaka 2019 gose omwaka bwechiri bibere na 19 obubwa aragatibu na 32 nugutainye asemia kurwa se family cha korera tu obotukiobo milioni 11 nuguta 41 yani 11.41 million households chinyomba cha korera tu obotukiobo 32.4% na bubu aragati kuru mwaka 2019 buna abangina bona na batigirwa majukumu ande ngotamengo tebende ngabangina na butogo na baguteneni chinka onyako bugane gosori ntu akwana rima ayene director yana mugatebanga nga bangana yitari bonga na basacha bateneni chinka empake mbatenenetie kurenda bona asenge nchubo gimabwa kongire abagaka bange bakogenda chinsa mache isiko ya gusi
batigira bang'ina batagwarite na gutenenia image. Lakini Sara gwete na tari bakwenda gusaria gukora kintu endekebe nkwirigiri bagochi because yomongire onere okagwate birina otekiria amachukumuka nomugaka ngurigia goji mweto musacha ni gakwenda origia ochigosacha mokunga igo bono mokunga onere atanyoretie binda gukunga igo family mochoto gutena akina ndene ebibasebye baka bakwenda bari isiko kero kende buno bukumbuge mabwako ngire okanyora omonto agwaka n'chibesa chinke igera akararia matuka mange lakini kuru etariki amabako mutinyi paka chitariki 30 mutinyi mugima ukunguna romaite na kyana bakoragira chiombe lakini mwago ngo tomari chibesa chiombe ngaichikare orangiri wesukuru kina kyabeire nka ochire koko represent barasanga mugakata yo Nairobi akari nachari bagari igo bottom line neringa abangina na ubagendera tuguteneni emechi asemechi menge yagusi no nyanke nyingi lakini rende abangina ngokora muremere lakini mugaka tayo meto mugaka na eresiro yenga mugaka na tayo mojo itogotene orojo mongina mongina rega cyane gokunga karo mongina mugaka mutumire kiri buso tukuru Nairobi na rogo jibanga arore arombuya ne mwana murabaya lakini rende abagaka na barumba bwatero yabo asenga ande bago chikori roje bese ku Nairobi bono rana ki baite Mombasa ku Mombasa mpaka gusi transport ere osine jiri buso to gosiri bunyi mugaka wanyorire musara oseno bujiri sana ibe tarta gotomero mongina kanja gochera nandeka atumie musara wa bwenzi igombia chibasiria atumiro mongina nero kubaga nero manyete nganki kiburite muchoyo nalie karobo cyo kwanyora nane chisani chinyinchi gorire kwanyora kambuli ka mentro muchoyo kwanyora gesima kiaremirwe igabangina tokubasabera nyosaba matuka mange nande mugendere gusira mugendere gusira na into abagaka na into tugenya gusira abagaka batumujibesa nabangina barobe korba gutumira ujibesa mugaka struggle nae kabo mwamini vugo jaso mugaka tonya komenta abana mugaka kari Mombasa uchonyona kwa mentire abana bange omujyane ando mugaka bwe mincho gira no Mombasa uchikomenyo myake menge abare nabangina bande mbaroro na barabo mugaka gotomene ngokorwari mongino olimeria marume omongino rabokire wono komonyora sambiri chemambi no ari gose no mucha akari aguchira umukungu onde tinga agwatiri umuntu onde chinko igabangina bande naino esike nanda sogote tabia karo mugaka atumire kende amanyete ngano mungina natumira guchinka naye kabage buya iga naria masikani akoba ayo mara yanda mango mwanchi murigeria yanyora ase page 12 ase gazeti ya The Daily Nation ase page ya 5 na 3 nanda ase page ya 3 ase gazeti ya The Standard nigo bono musaja oyo amuitire girlfriend yae gose omwanchi oye asensemo ya Naivasha igokorerana gender based violence mbigenderete kwene kiwasensi ito ya Kenya ase echirani gose amatego tebuna enaliri tangani omusacha oyo banyari bakumana ne girlfriend yae korende akamwaka akamoita oyo confirmati kisange ke no mo speed Naivasha Samuel Waweru oyo tedabuna omonto yo musacho yo bwatirwe ande nigo ale ase custody au chikoirwa enira chikoirwa mamocho yo komuita omurugyoe Ngana makangubuli gender based violence bado oyino machando gwanerate koraliwa nonyene nsengi babone national disaster asinge abantu bakure abantu basiriri ubugima ekaro gwaka obutuki ekaro robot no nyero isogosoka abantu bakura bange mbali baitirwe abasubati baitirwe basubati baitira bagaka baitira abana igenambe yechisegi cha nyumba nene and it's a topic of concern ngake abantu bonsi ababwatani basoime byombe byonsi pi egara tolengana kimuchando yoko era singe togosirio omonto ngakobo omonto ndo omuriro bogima bwaye litangani ayuna magoso kolengana ne katiba ya 2010 ayuna magoso manene gosirio omonto ndo bogima mwakili nateba maiga niko gwena tukwemukirwe getambukire getini tiga abantu banare enchira yo komenya engiya baigwana mete no botateba ni bya Brighton ekaro omonto ogocho gwikero ito omonto igo communication kurumaga igo tiyo bya akire kero omonto mogo teberani boronge tinkagere tinga omonto neikere
ochiko ito monto mino murusio bogima lakini asenge nchobona abantu tu atigire chimbo chiri chingi yakire montate te okora bunatagete aye kwangosere gocha na inchi goikanko gosere ensemi kwakorire gento gete na inchi enko tit for tat nero yagerera abantu abange bono bakari gusiria magima igo bona gento nkigwenerete gokorwa ababwatani bonse nonyene serikali enene negwenerete kwanire gender based violence abantu bagende nonyene chinchira egere bakoro kurubikana kwomorembe na kurujumbe na gosemia abantu nga gender based violence nimbe lakini metsara ebyombe mbiro bitari bya serikali na biro byenderete ko rugo kure getindi go kano ko kwa basubati abasaja asensitu ya Kenya bona ebyombe na biro byo tigabinya bikubotera na serikali binyare biko leta ibintu lakini metsara nande umete monto metena nakabwati tabia gose birengererie binge kale katete goito monto nera monto na intu tutakire tutwale birengere tuchinji birengere bito elinde nyato kobana ekanumwa monero monto gwatwale birengere byo kumwaka gosibyo kumoita igi injera tigeri gikuno anyomba ina kiamangana agosore no ina kero turasemere mu ngaki numwe kabanyene mako owerani bueno ngaki botakire koba nande gento kende Brighton no enyumba abantu mbaseme kunga anyakwarira mugaka ngonya gotebya mete ninche ngokore tukelimu kwancha irege kenene tiakuganya gento kiyora nkorere kara mo space ejuntu asome ku science karorocho monto obanko bwaye butaratulia bonko bwichirine binte binge science nchiroro nonye no monta gukira nyumba kikwaborire monto nkiwakire igogendra gukira kara motiga Tiago chikomo otagete kabisa lakini dende muna injibana ko kwana sensemo yabagaka umongina nene tabwatiriria na gatete kwenda sensobo onyora kubwatiriria ale oruo ma kubwato genda sobo muna musacha ngonsie mali ngeja lakini bintu mbire muratebera ni nyomba ngora ande maiwana nande mokoro kia bana na eseginero mogechaine inubo kore bintu bino style tarikoreta maafa bono nande enge style abana batari kunyagukagera nga mama umanete kwero ko abana stress na stress umwana gacha kakaro mokigenta nere tagucha gukurira buya bagucha koranga kyonya tatule kwa mama sinde anya mama ore kolina tate ndagera sinde this is the right thing egente nekia igo abaiboli to bakin sana asengencho emonte bitogukini igo bigo kobi egento ke okorekana kyo konyorera bone none gisukuru bone gabe uri mo konyakorera chia sambiru asengencho gitabigete umwe buri ari gocho oyoro bukima otuguta otongero ne nyombo osamba bona abana entutu ebire bintu tware gukora abana bono bakari ko manifest eri ite to wade na roba ko implement bona egaturuchi skuru asengencho nkamwana da gocha sambe nyomba igona buri tobe maiso marore kigima karto kuskabosioni go bono omogwasiri bo borendi bwaime abodiri abakori egasi public servants bonzi koba royo yani royo ngitorote gusi koba royo nekero okobo mwegenwa kobo mwegenwa ne gento monta gotebiri bona sate bire buna ababodiri igoni ga kwanta sensema ya Nyakaji Central Division in county ya Kisumu ekero bachiete kwigora chiobisi division Central Division Kisumu ni gatete buna abantu bari bakorera gasi serikali n'abachibu aba county commissioner abantu bari bakorera civil servants banyare bagotwara gose banyare bakwigwa kelie serikali egoteba ndo twara chi serikali bere agatana baberoyo mbakora yani associate n'abantu bari bandrete baenda mamincha yeki umuraibwensa go kwana senjo nero baitemirimo agatana bari ba criticize government mbatakere gotegerera nabo bisaba batana bari ba ko kambe serikali bobe igo bono tutakiri ko motegereraikolega ciao oigu nkie serikali okwana kurwa somuraibwense gocha matekati abu umuraibwense era kinero gocha kindende matenya botamire batana ki inchengo korega gasi manera wense angeiri gona tebiri nabana babugati ama achiko ali umurai wense abekira sensito ya Kenya egero tokwira na gochia se ensema ya COVID-19 wane kiumbekelegia WHO nigo bono gia tebire nga ekiba manyete igoro ye variant yenyike gima ya Omicron nigo batebire nige bwate milder yani chisaini cha enchiri intense gose enchiri science nchiri kororekana kigima ngomanya ngabono natwalire Omicron
nande bantu bangi mbali koenda it leads to fewer hospitalization yani ngabantu to kurwara bono iru nyagitari na covid era kwe yani kigimo mnyo kigune ambulance Omicron ne kenyinyi ke ko baime yao lakini to gocha gukimanya biero karali biaye mbiri binene mbiri koleta impact nena so mubiri bwo umwenya bantu nande to ko iru no nyagitari ugendo obekuororo igo bono ebimanyereri bya variant ya Omicron nigo bire bikemono ande nigo batebire buna bali bakobe kwasinya gitari gose bali bakoba admitted ne variant ye bali komenya gitari asegeka na igo bono Omicron nigo yabeire kenyinyi kya gatano kiriki bwatoko goserere gocha sobugima bw'omonto kiabeire recognized ensengima igo negetindi kigima buna ekenyinyi gya delta ekitogenderete kwene kia steering kerororo igo bono ebinyinyi bikunya gocha different igo tigatwirende igo bono batebirenga konye bwate na botamanya guseno bwa Omicron bono igo tigatwe pimeterora story anyogo kwiguna na kamutuga sinini kali bwate ango merapana dokara endora ara lingoli gumanyekane gose Omicron ya soira se umubirogo nande bwate amachika covid-19 egere tutange machikona ali ya kawaida tuesabe bantu tuebire ayo manando mango mwanchu muligirire yanyora se page ya 10 ase gazeti ya The Daily Nation mangana ibo igona irobo litase gazeti ya The Standard ase ngane yeyo ne irobo litase gazeti ya gatatu ase gazeti ya The Standard ase boigo abanyagitari gusamanyi bamangana yobo chenu na Dr. Moses Mwangi atebiruna Omicron yeye ekero monta kurunya gitari na barabata bekiru oxygen ventilation asitari kobe kwa otari kobe ku oxygen kiagara bimanyereri bya embiri bitindi mono buna ebibya delta lakini imba endete gukora obotuki ende banya bakumanyana Omicron ye na delta ngaki ebiwango bire mete delta na Omicron na yachite maya lakini bionchi mete covid-19 lakini bone nebinyinyi ebiya bya covid type yani ebinyinyi gete example gete jigoja lakini bone ento sara kya montambo ambodeti tukuri garona ki Omicron igo konyenero ekiagere karo yachite igo konyenero lakini bone yachite ntokaje kumanyana Omicron because ali yachite eli kama kwego elieta yo konyenero na covid-19 igo koranja arengo lakini ikaba discovered 2019 igo bona delta nero bona gera marieta naro no enda nero ande virus ende necheche asenge njubuna bokunya konene abuna bokunya we evolve okonyora nande ke ekinyinyi kende giachire igo bono tuko katika hali ya hatari tuwenderete kubeka precautions ebitango biribiganire kigima egera onya kwanchete obogima bwao igo bono mwanchu muligeria ntogenderere gokoa yarasa magazeti kolende teatroenda sense mayende ye studio tukwirana tumanya kogendera kogosemia na kumanyanga na hali ase amagazeti Ndizi TV Ubwansu bw'omuguzi Chigosori na Steven Ndemo n'umurubyo w'ubukumanya iguru yari gakorekana asibru bw'igigosori ao kurworogongo rw'ugusi Kenya n'insenkima nabika gukumanya na gukurentera ababwatani ao kurwase G-League buna National Super League KPL EPL Bundesliga n'ikindi kinyinge kiraritu kuri Jumamosi gucakira Ensakia igweka chinso 12 cya Maragoba Chigosori ime ya Ndizi TV
Duka ye supermarket ya Gadmart iyo igurwa bwanko higa imiyo muchukisi nigebwa tobokoreri bwebirenko bigoromono nabo igo gutwara ibintu byonsi birioraganie inse yekera mekemo nigo bakohonia chindagira chugutumeka jikoni buno busiye bwogorwa bukma bujubwa mandazi amaguta yugo karangira chenyene esukari echumvi chisabuni chiemete omo nibinde binge boigo mbabwate bakery yokoro isimigati ijwere muriro nebinde binge buna chijiwel nechinsa chokobeka koboko mbabwate customer care center yekerengo kigoro asoko nyorobo koreli obosira kegima okobugoreri bwemisiyo yao gwika asogo chiko yebuguria ayibwe komonyene boigo onye kobwate libolio na bukugenda gwikase desk yabo ya complaints na borobwo niko barakurigiriye omochando oborendi nigo bobikire kurwa gesiri ekerogo soharoro na boigo mbabwate asokwege kigari yao ekeroko so iseduke yo iliyoko nyorobo koreli bwabo batarere aseduke yo erimi yomuchukisi angeni chiabisi chia Guardian iliyo nyorobo koreli obosera Gadmart supermarket ebintu byonsi insi yekeramekemo namagurianse. Anjo muri nande to gwa kirambe mara sengenje yoko gendra kuturigirelia hosiku kwati umuroberi bw'Ensakia nene katwaja gatinse kiri 12 gwikaboniga nyurani katwenda tukurigirelia ali airu bulitasi jikaseti chito kurende nyurana bagona gutugwati ya sensa media mitandao Facebook Ndizi TV News, YouTube Ndizi TV News na sensa media Twitter na bagoto tweet @Ndizi TV News bayigo na bagotoma ujumbe ya ingi gosoko boli kwao kwenge gosebirengere byao ebyenge weterase namba ye access screen yao unapotambe nigombwate gasede ya The Standard na nchini ngombate gazeti ya The Daily Nation akarito gusuka mutwe abacholi bokeni gobwa korekaneta se county ya Taita Taveta litko leigoro ase ukurigia omo MCA bwa nsemeyo ya Mahu nigo tokote bwe ward ya Mahu nigo omo MCA oye aselieta Ronald Sagurani anyartko bakagusiria obogima bwaye omutienyi o gatano na gatatu igobane kige kairera obucholio bakegokoreka ase county ya Taita Taveta ase ward ya Mahu nige gotebakana muna ige gotebakana obucholio bu nigo bwanyartiko boko orokia ebintu buna kwena na maki nebintu binde bya voter register yani voter details ebi amangana ali yo mwaki chikura ali akuganirwa karuwa kachikura na nyartiko bagakubura igo obututukana mbwaro lekanete boke iyo kairera abantu kurwa bali bagusupport kya magya UDA na Jubilee bakara bwatu na kubekwa ime babe ketubyara lakini mbachite bakaigurirwa kurende obocholi mbwagenderete gokoreka ase ensemeyo ya Mahu nabo igo bocholi bokena barabumbwa negatugwa se ward ya Kiagu ase county ya Meru abwase abaki bachite ase kerengege kekigima yekoroginga abantu bangere korosa no bocholi yani abantu bono mbali neki kirige kubairira bachigochora abaraiba basengenchonga ebintu banyariko babiko bakwenekya byabakolire myoyo asengencho umuntu akora ningenda wakikura bado bugimambuli buli igo bono abantu nigo bachete abakekegima asobacholi obubwe oboke bwakorekaneta sti county chibere ya Taita Taveta na county ya Meru katugeta sobacholi bone kyombekeri ketenere tobacholi ne chimbebe ABC nigo bono gyachakire umuroberio bwo komorika omochief executive officer kujakera kiende kerobono okorario kwarwetwe na oyo mobumo commissioner Boya Mhuru igateteri tukurigoro na bachakire umuroberio yu bwo chikoria omo chief executive officer onyerona bikabera omo chief executive officer /Tropa nando ibono nyaraga kwikero kyase Ense Media Communication Authority of Kenya
nigo bono nigeti egasi korwa se kiombe kia IEBC konende bono kiombe giatangasena yachakire ko morigia omochiwe kisagatu bosa nene kero bandete kurobie omeroberio bochori bwo mwaka ogocha nigo bateruna ogotachorwa gose ogochorwa ko mochiwe kisagatu bosa nigo kwa anyarire gokuiregeka korengana nikina kiabegetwa se koti gose bina bire koti igoro yoko mochoro mosio yanyarite gekogenda ngora gegadrei e process yogochora omochiwe kisagatu bosa omoya oiga karo tutigarite nsemo ya IEBC nigo bona IEBC yatebire goche gutumika aba detectives gusa abantu bali bako detectives ngakibona abantu bali bagochunguza bona abanyanyimbo bo botuki bari barakora botuki bona ani wowe gochigotumika abanyanyimbo bo gokora botuki elikurwania ebintu biri birarorekane bigochigutanga gose bigochikogera obochori obonene gutwara mangana mange yani electoral malpractices buno kwena na maakiri chikura chigendererete okoiba oboibi bwechikura ebyonsi pini batabire bagocheko kwena kyabuna abanyanyimbo bo botuki batumekire na kubeka byara muntu ndibwensi ora ateme gokora kindi yonsi kelikera chiko goturbanio morembe asobo chori obonene bugocha aseboigo togosuka gochimotu asegazetu ya The Daily Nation bona abwamo bwa oka bokoragwa naba abateneribe kama KNC Wiper na boigo Kanu na Ford Kenya bonsi bali Moses Wetangula Gideon Moi Musale Mudavadi nigo basokirie na goteba bono ngabarabu nigo batigarite ko ba amokegima ande batebire nga mbache koranga ningo goche kwirukie bandera yobwamo obo igamangana yako na gwetana na abantu bakonyo gwetana na bakonyo goteba mbale panga mbara okoreke eyo batebire propaganda ase engana yabwango iga omokonyi bo Moraibwensi Dr. William Ruto atebeti Musali Mudavadi na Moses Wetangula bacha mona komo koboko asengenjo baranya ariko bako araila koboko kolindeta taraira bugambi bwenseye batabirenga barabwo nigo bale intact nande nigo bateneine nande amangana yega kunyakwano na arara abayirire bachiko ba victorious gose bachikobwa asobochori bogocha nigo baya kwaneta yachinga kibaikiranete ase o misa yokomenia step mother ya Moses ya Muraibu kama kia ANC Musale Mudavadi ase ensemo ya International Center ekanisa yomucho Nairobi ebona nigo batete na barabu no bakaretebe yo ontonde bwenchu tagete bachiko form coalition ba formete coalition ni ya bagakura bono nigo bare ase coalition yabo ya oka bagate abuna onde bwenchi mbago chiko tegera na bebereriwa koswasa bo mabonde bwenchi baro bagate na barabu no bago chiko ba etebe igo bagate abuna mondonde okuba beru nyoro na umuraibu kiamagia uda nando yoro mokonyi bo muraibu ense Dr. William Ruto nigo agenda gwika jinse mucha western asa bataibu na dika mogonya gusari jingaki so ase kiama kia uda konende bana ba mukani badena barabu baliko kore kwene baliko swabo mabonde bwensi nando nyorena no hino muraibu kiama kia kanu ibo igora swabo mabwoka na ikiranede ase umuroberi gose asumsangano okero Raila Moroni ngari kurali bene asimio la moja kero mora wiki ama gya odiama ale kurali bene nangu jere kuri kero kyo orai bwense erinabo kanu leader Gideon Moi na batene dagatena mugaka agendera na intu togendere tumirane etebe gobono gotea gweito na osoko kanya gweito na ki bono kora chibarasi ya beirisa tuwate la Morodinga William Ruto ande bona oka lakini okero baromete embarazo kimonto oli ogochikoliye kero abanje ndoche nabo baranya ko kwenda iga onyore bairo yo moboko at the end of it all asokorra kwane buna sara ndoche ngana bakuno koira iga onyore bakomoko Odinga gose William Ruto nonye bakonye goteba mbaramo asengenjo kanga ba decree kanga ba tebirenga oyo nere president yaito nero gochiko kopeperusha ebendera yikiama kia kyobo mabwa oka agino wikira iga bono iga mbara kwana kende au tigatuganye amangana siasa na mange siasa erni ge wonchoka da kende yonsino mna lero ba kwana nande mambira bagonyore gaseti gosine ntuturalina abarai ba oka banjire komo okoboko itomuraibo umukonyi bo muraibo ense Dr. William Ruto gose banjire gosoa ase obo mabwa asmio ra umoja onyore na abarai baba oka
nigo bakurwase babiri nigo bakurwase ensema ya Western Moses Wetangula amona Mani National Congress Musalia Mudavadi unyo nande kiama nkiaro situekiya asensemeyo abate tena bana baruba kumokoboko umuraibu kiama gya ODM nando nyorena aba wasiri mbare bakurwa sensemeria mu wasiri ujini wa Marwa otebire buna nere ni gare ensema ya Azimio la Umoja bono igokorekana na Musalia Mudavadi na Moses Wetangula na barachi gutigara isiko ekera nonye Wycliffe Oparanya oyoro mugabana we county ya Kakamega n'abagabana bandi nabakora nabarabu ensema nire basoire igobono okorana abana baruna baramba mbatwara option abachi support mo abachi support ita Raila Amolo Odinga gose William Ruto lakini kama chikotekana na Musalia Mudavadi tara kwa na buya na bara so ita asi Raila gose asi Dr. William Ruto tigatuganye bana ekarato gusuka buchimotwe nimbwate obosibore bwo komoko bakomokonyi bwo obosibo komoko bako umuraibu kiama kia ODM Raila Odinga maiso marore ayutalia mangana ane kuri na mangana yo muwaziri bwo bulindi bwaime Dr. Fred Matiang'i ekarare ngichinse mocha Kisumu litukuri igoro ekarabati setweli tabuna son of Nyakach gagatebanga esengencho igarelo yo ucha sumu umuraibu enso muski Uhuru Kenyatta na sako genda gucha nere no akogenda gucha asengencho bado nigaro mukori gasi bu muraibu ense abuenganeri wateba yairo bulitabo atebirenga nonya naba chief naba assistant chief niko bagwenerete kugenda elaini yo asengencho n'abakori gasi bale be serikali iyutenere no muraibu ense Uhuru Kenyatta ande nero baite chinga kichiko komokorera igatebirenga aba chief nara nabwa maiso ye ground antu bali nkali gogo ikaba spread enchiringa omuraibu kiama kia ODM Raila Odinga nere kolengana asibarorire omuraibu ensa arochiguchi igona bayo kwaneta yigora kerale kubikirundo cha kubikirwe gosiga ya bantu baitumate iga na kaiwelieta lia son of Nyakach kararenge Kisumu litukoli igora unyore boy gorande kararu tensema ya Kisumu na jetu ikasi county Nyamira sege dase skuru ya Sironga skuru ya basba ya baisige ya Sironga araba kanda se skuru yeri ogase bakartuma chango osiba yogo chakyo bwagachi bwagachi bweji raparatori amone birasi ase skuru ejo asebe gatebeti abachibuna ekatiba ne banjirede rijikondi banjirede koralia goralia gose goteana koboko umuntu baganetia gateana thinking kakiri enkoreka ko gachire gwachi kobolia omo provincial commissioner li bagana intakete gochikwenda gutwana no mukutano atana na bagutwana ne barasa basensitize abantu bueno nero metenero motenili interior igonera korana na roche kayense egochikochi katukuska bosio eni gotokwenda goikase county ya Vihiga asebono omugabana we county iyo atebire buna utichiro atebiruna korre amagendero ase county iyo anene kero amatuka ya Nyarega ko bobisi niga eyigereire atebiruna ne wegereire otera achievement ya Nyarega akora ase ensemeyo nigere enene mono gocha kurwa somwako 20 mono kurwa mwako 2019 2018 asa atebiruna county iyo ya Nyarega gosuka osio kolengane chibasiri bakonyora kurwa serikali nene chiri bagusangeli ase erebo ye county ayo ngati yali ore nyorera karo kwa nyorera gazeti ya The Daily Nation wose The Standard onyara ko bako weso mera subu imena amange ali se gazeti ye ogwenerete kumanya tibono twanda sense moyende ye studio to koirana na mangana maya senchira yobo ikirano igonga noto kira mweli obwa mangana ya magazeti ye litukolia lero dia Thursday litukolia Friday Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi.
Ndizi TV obwenso bw'omugusi nigo bono yakonikiru ndekerene nego kurentera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonkor bogusi neji kaunti chito etanaine buna kaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechi semo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TV Scania TV yao na boigo ontore irio yao igo iko yenyore Ndizi TV nigo tore nekirenga ekigo korentera emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu vuomugusi Kiremambia yamatuko yiwike gochakire Jumatatu goika Ijuma chinsa 12 cha mambia goika chinsa isato imeya Ndizi TV Una botambe to gochakeri ritukuri yao ase ogwansu tumede na manga koraganire kuritukuri goro no tukobogima konde bone mambia ni goto kwarigania ase morobiri ogwe Ensakia umete sara no mete Ensakia umete na mugasogete umete mambia ewa no mada na ki tiganda sokye gerogo isiko nda Ensakia na Ensakia umete ne bwate vitamin D ne bwate ona entwe manjo morigeri ntura gotika maiga imana ntuno to kwa vitamin D gete vitamin D morobiri no yo mubuka ogochakia na kurosali tukuri yao asenjire ndunge kigima Ensakia ya Ndizi TV asugo kumanya iguru yamangana siasa aliatekire obochenu chisemi richiko na boigo iguru yamangana yigenka karo weiki weshera buneri ya Community Maximum Prison egitire iga imineti igota keirobenye mari bakokore egesibo kiao kiri gwasibiritu asejereyo umirana na Sara Ontita na Brighton Makuri emitandao Facebook ni otonyora Ndizi TV News na sensemo ya YouTube ni otonyora Ndizi TV News na sensemo ya Twitter na mwogoto tweet ase @Ndizi TV News ina tokonyora uchumbe yao asenjira yobokirano baigona bagotonyora gwetera asenjira ye SMS osabali mogotorora korwa sinsemo chama chingumba no simole tokoroka diaspora amogotonyora gwetera www.ndizitv.or.ke utarasoka ku nyumba mwao ni mambia yao nigera unchurie imeya Ndizi TV Mam, kwa nini wewe mgonjwa? Sijawahi kuona ukiwa vizuri. Yani Mungu itumuntu kare moyo eburi ayo nayo mami na ukwane rubona kikware nkuigo ingise no metuntu wanjite mama Imekomanana Bantu banyangire omwana omunyaruka sabiri nigatigire sukuru iliokorenda ngina omongina nyamusi uyurwarete gwetereria ise nigabeire omorebi natali kurinda efamilia ye sabiri nero tigirwe famili iliokonyerenda orote na wewe fukuzwa shule nimetuma vitabu za drawing. Walifukuza leo? Na nyinyi watoto wadogo mnafukuzwa? Wanafukuzwa kuna watoto wadogo mbona wako sana? Mimi asubuhi niambia niende kucheza. Alafu utaki kunipa chakula. Nini fungulia chakula? Nini hiyo iko hapo ndani? Ndizi. Ndizi. Si mmekula hii chakula sana? Mmenyateja. Aya, bye. Mabegete makuru gochakira rero yakonya konya kuomuga konda maru okoretere bintu kurunga kokoneri kwanya kumbera koibere inju aya ninakoro nekenyoro nigo bamurukire omungina nyamusi nyandoso muna bwagansa kutio kaigo mwana one inchengo konye boli nyamusi iwo kuri endagera yasoka bikusi niwe tugutioka nabwo atabagenire kini mpara nabatigire kwarorire nje nataka
ng'ake none simiga alia aya ndanyi na macha huko kwetu Mpeketoni Mshomoroni kuna mababu wanasema kina mzee Mwinyi wako wamesaidia watu wengi. Egi asiriri njira ruguru njira maate kirigiri njira ruguru obe yange obe yange obe yange orangeria obe yange bana zebibe selina koebuze Yerelia egosori yukwegia ya nyandoso ime ya Ndizi TV kira rituko rya Jumatano chinsi ibere n'enusu cy'abutuko na boigo mwiroro rituko rya Jumapili muchekera chinsi ikomi cha maragoba nyandoso ime ya Ndizi TV. Nando mwanjumurene jinga kichiringo kwera wikase mesa ya mangana maya hanene hekero tuendere tuno mweruru Ensakia ime ya Ndizi TV kitaseni kia chire nkumani kungu kwarigania ini nyaningo kumanyina la yalegende tewatika ime na isiko ya gusinyirana na bakwenda kutubwadia ase mitandao ya ito sensemeri ya Facebook Ndizi TV News, sensemeri ya YouTube Ndizi TV News na sensemeri ya Twitter na bakutu tweet @Ndizi TV News. Nigo yongo kusaba obene nchigo ikomwerio unabotamberia tariane Brighton Makoli. Asoko jakira bono nigo murai bwense Kenyatta bekire mirobiri gosate birune serikali nigendete kubike mirobiri yabe ni likwena gebuna abantu bali bale no bale manko siru bale asense yitu ya Kenya boigo murai bwense nigaburira abakenya bonzi kubwatisia nako gendereria kugendereria gosira manani ime yense ya Kenya iri gosira ibintu biri bitwetana niga yakwane taya lituko ligoro ekera korete misakano au ime yomoji o Nairobi. For the celebration. Umurai bwense Kenyatta nigo bono atebiruna serikali nigendete kubika mirobiri ya bene yekwene keuna bali no barema ngogendera barokonywa ime yense. I once again reiterate the commitment of the government to do what it takes to continue to improve the lives of persons living with disabilities. We will accelerate the rollout of affirmative action programs and policies that helps break down barriers which hold the persons living with disabilities from realizing their full potential. Igo ayakwanaya lituko lialero ekero aikirana ase omoyega wemerongo ene gukurigereria gosibu gucengera ekyombe kerigia chagetigu kimanyakardebe na National Fund of the Disabled of Kenya asamagajo a Kenya International Conference Center ime yomoji o Nairobi. Call on the fund to continue to provide unceasingly the required leadership to this noble national cause. Uhuru ni gatebiruna na mange atakiri gokoreka iri kwena kyamuna ababale no barema ngokonyu bare ime yense nigo atogia abarayi bali babeire ase kyombeke asoko beke merubiri abene iri kwena kyamuna bali no barema ngogendera bare gosirwa ime yense. I take this opportunity to thank and congratulate the men and women who have served as trustees of the National Fund for the Disabled of Kenya for their commitment in growing this fund over the last 40 years through prudent investment and visionary leadership. Hongera sana. Woringoli nigo bogendete gokoreka eri kwenekia buna chinchera chekerero ngokonya chire bali no barema.
But even as we celebrate 40 years of unbridled success, we also note that there is still much ground to be covered. The continuing COVID-19 pandemic, whose containment measures have uniquely affected persons with disabilities in the areas of health, education, and transport, poses a new challenge for us to overcome. And indeed, today as patron, I do call on the fund to establish a framework that supports research, technology, and innovation that not only meets the present challenges faced by persons living with disabilities, but also the potential challenges that may arise in the future. This would include sponsoring, hopefully, an award for our universities and other institutions of learning in the fields of engineering and the sciences for students and faculty that generate ideas, helping in breaking barriers faced by persons living with disabilities. Waigo murai wenze ni goikirana ase National Park ya Nairobi asebona atebina chingi chiro sana nebinto biribito tanene ni go byagerire nse ya Kenya yanyorire botenengu obotindi. Opened over 7.5 decades ago, when Nairobi was still a very small, sleepy settlement, into what it is today, a vibrant city that is a continental hub, but also a regional gateway. And as Nairobi has grown, this park has remained a place where residents and our international visitors can engage with nature against the backdrop of a bustling metropolis. Kenya today prides itself as having a thriving national park system. Igonigo arurige kurege tindi gochi abantu bali bagendeze goita chingiti chiro sana na konia ebinto biri bigotoka kurwase chingiti. We're all aware that threats still abound, from poaching, habitat fragmentation, as we heard from Najib, and also habitat degradation, changes in land use, human encroachment, but also the adverse impacts of climate change. Murai wenze nigate bune serikali nigenda takobeke merobero ya bene erikwenekia une binto byonsi bitwetana n'ingole ndubire ime yenze. We are trying to alleviate some of these challenges. We have increased, as you've heard from Najib, our own national budgetary allocation to environment and wildlife conservation, and we shall continue to increase our support for the conservation agenda. Ngoli boteria igitaseni Ndizi TV eredariane Brighton. Karoto kusuka bosibano mogwasiri bobolendi boime Dr. Fred Matiang'i nigateruna gosini gasabire abachibu nabali batenelete amangana ya administration nime yense kwena kimuna abasaye gosabantu bari babwatire bande ngo binyora barase chinka ki chisaine anene karo ense ganete kweri ngo chasobo chore bonne bu mwaka bujiru ibere nemerongo ibere nebere ani gagoja maiga yekyombe ya IPC kyabekire mirobire bunange chiko nande ngikikori kyabake chikura abaya gochakera omwaka ogocha tikatonyora roboti oru asenjira yobekirano. Kao kwana ase skuru ya weseke ya Sironga omo waziri wobolendi waime Dr. Fred Matiang'i nigabo lya bakenya koelikia eliwaka chikuro mwako gocha. We are facing an election in the new year. I want to ask all of us, particularly those who are old enough to be registered, to have an ID and to be registered as a voter. Matiang'i nigate abuna nyanze ngimai bande chiriwe 50 nigo birastia bistia bagambiao abanyene batarachi kobioya. In the town of Nyanza, we have about 52,000 ID cards that have not been collected from the chiefs and assistant chiefs. This morning, I challenged all county commissioners working with the chiefs and assistant chiefs to ensure that all these ID cards are given out. Because, you know, the assistant chief will know the people. If you went to the chief's office, went through those cards, you will know who the owners are. If you have a challenge, you can bring in Nyumbakumi people to assist you. Then you make sure these cards are given out. Secondly, please register to vote. It is your right. That is how you participate in the governance and management of the country. And it's our duty
especially the national government administration people, to assist wananchi to register to vote, because that is how you will exercise your democratic right, as it were. Ngolipotelia Ndizi TV korwa eskuru ya Waiseke ya Sironga ime ya Bogichora Ward Nyamira County inje Jared Magangi Kondo. Yamano moliki wito Jared Kondo Magangi kurwasi county ya Nyamira hasimire mimi wendete kuto nyorera gosi wendete ko reta kero kwenda kuna Ndizi TV konyorera mangana amaye kurwasi nsemo ya county tu ya Nyamira kero to kusikabosio nigoto kwenda wikasi county ya Nairobi asibono omugusia tebete na nguru njaba mura nchogu ngwatie mbara bono nigo omonto obwato barema bw'engencho ende yonsi nabe okwenyora na umechando au kurende nigo bagendete gwetoma eri kwerwanira asense yitu ya Kenya muri kyito Innocent Onyango nigo atwaraneti roboti rokubwatia Vincent Ntereba niga iboletwe ime ya Ensakia village Chebung'ombe settlement scheme ime ya county ya Nyamira niga iboletubiya atabwati muchando nde bwensi lakini akirachiwe ikie myaka 3 agatwara omuchando bwa mauga Marieta ne ngoro ku Vincent Ntereba ndo mweborwa bitige ko Ensakia village ali Chebung'ombe no ngwe no nginerete naona iboletu kindenomo kabisa buna bande eshide ekaba ngemyaka 3 iga amauga nagachaka korege actually nagatumire ngende group gratis kabitiri bana grama uga chaka korege gachaka ngende group wheelbarrow primary na kairo school ne wheelbarrow ndwalo ko na access ko kora wheelchair na iro school ne wheelbarrow na ande na irana Tereba nigo asomete buya ase skuru yoboroso nelia ye secondary ona gembwati myaka 26 primary ni nyado some skuru ko ko na Ensakia TT primary ejire angananga na somete nganda secondary ko kunga Nyansongo Sentikisito na ngorote ko form 1 mpaka form 3 asingenje ya background tinje ko na ro form 4 ro ukachenje secondary ende ko kunga sosera secondary school na ngore te form 4 yana ebyasale ebi bya Vincent Ntereba nigo bibwate obulemeru obonene na niga agosaba serikali ebaye bali babwate obolema obokonyi boisaine na nigo akorwa egekurera buna abantu mbale bagochocheria obolema elio kwerigeria obokonyi kwande school na bali challenges umubuli ga kambo iyo mbe kange na njera abana bagaitire nande bono abana karbaji abana abande tu asomete tinsomete school ya disability somete school ya namo abana bakaranga mata abana ko bakinire ga mbarba manye tenga nkikire takire ko na bakambo ine kwir barwa nge school nande bangirani iko abana mostiri mbaga nkonyire banke school na kongirani dituko lyoko bainyora abantu bale nobolema ao ensengima omwako yoiga nigo first lady Margaret Kenyatta atebete buna nige gwenerete abantu bale nobolema ao banyare gokorerwa omubaro boronke eri banyare konyora obokoreri bugwenerete. Under the theme Leadership and Participations of Persons with Disabilities towards an Inclusive and Accessible and Sustainable Post-COVID-19 World, we are reminded of our collective commitment to do more to ensure that we leave no one behind. To this end, I urge for increased investment in registration and data collection mechanisms to advance our efforts for inclusivity. Reporter ya Ndizi TV korwa Nairobi elietaliane ni Innocent Onyango. Mbia mano umuriki ito Innocent Onyango korwa sechinsemo wose county ya Nairobi ekeroto gosuka koji asensemo ya Western nigo bono umurai bwekia magia uda oyibo igoro mukonyi bumurai bwenze Dr. William Ruto atebire muno gosasabira abakenya bonzi gochikochora abarai bali bararete amagendero imeyense yaitu ya Kenya bego niga atebire muna bakenya batakiri ko betereri umurai onde bwenzi anne karenze gendete kwergani ucha sopo chori bonne umwaka wechirubire nemerongo ebire niga yakwaneta ya ase county ya Viga ekeragendete guyakera ekoko no murebiri oye o bottom up economic approach. Wale mimi nashindana na wao
wanalitendawili na wengine wanasema wao wanataka wabadilishe katiba kwanza, waongeze mamlaka ya rais, waongeze vyeo ya viongozi, sijui prime minister, sijui gani, sijui assistant, sijui nini. Mimi nimewaambia mambo ya mamlaka na vyeo na katiba ingoje. Tubadilishe kwanza uchumi, tupange ajira ya hawa vijana, na tupange biashara ya hawa kina mama, na tupange kilimo, tuondoe njaa. Mimi nauliza nyinyi watu wa Rwanda, nyinyi mnakubali tubadilishe katiba, tuongeze vyeo na mamlaka ya viongozi? Ama mnasema tubadilishe uchumi kwanza? Tubadilishe uchumi kwanza ndio tupange ajira ya hawa vijana, na tupange biashara ya hawa kina mama, na tupange kilimo, tuondoe njaa. Mnasema tubadilishe uchumi kwanza? Mnasema tubadilishe katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Wale wanasema uchumi nione kwa mkono, wale wanasema uchumi. Mambo ya uchumi Kenya imekuwa ikipangwa Nairobi, inapangwa na wale wanajulikana, inapangwa na kampuni kubwa kubwa, na inasemekana pengine siku moja ikateremuka ikawafikia nyinyi hapa chini. Mumengojea miaka 50 haijawafikia hapa chini. Nyinyi mnataka tuendelee kungojea ile tumongojea miaka 50 haijafika, ama hii kitu tupindue, tubadilishe, tuanze na huku chini? Ama mnataka tuendelee kungojea ya juu? Tubadilishe, tupindue, tuanze na huku chini. Mwanjumuriri wikabu no toika amangana no toika mweri wa mangana itamaya ime yomoroberu Ensakia bono mambia konende nyoro na chikora gachinsa isano na ibere cyangwa basongujurwa nyara na Sara Nyarangi Ontita inda kumanyi na ralia yagenda tegwateka ime na isiko yagusi nabo kwenda gutubwatia semitandao ya ito sensemeri ya Facebook tubwati Ndizi TV News, YouTube Ndizi TV News, asensemeri ya Twitter nabo to tweet @Ndizi TV News igo kabe amana into oiko mwerio bona botambe detariane Brighton Makoli. Ndizi TV Obwansu Bwomogusi. Ndizi TV Obwansu Bwomogusi nigo bono yakirundekerene nego kurengera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonkor bogusi neji county chito etanaine una county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechi semo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195, Go TV channel 824 na free to air decoders, digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo iko yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekigo korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV Obwensu Bwomogusi. Ndizi TV Obwensu Bwomogusi nigo bono yakirundekerene nego kurengera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonkor bogusi neji county chito etanaine una county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechi semo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195, Go TV channel 824 na free to air decoders, digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo iko yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekigo korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV Obwensu Bwomogusi. Ndizi TV Obwansu Bwomogusi.
Mchezo mondo musaja otamoye ziri teli mchezo mondo musaja sarange baba ya tongi tati ganje kwane sarange baba ya tongi tati ganje kwane engoro ya nelinde saranze twaro molembe engoro ya nelinde saranze twaro molembe uswati jemi mataso metene gali abo bembe uswati jemi mataso metene gali abo bembe aliaso boma mekerenga yeito tiara masomo aliaso boma mekerenga yeito tiara masomo nyomo badae chingambo jeito baba tindeba nyomo badae chingambo jeito baba tindeba ogo soma kwa no bairo di balengo mutwe ogo soma kwa no bairo di balengo mutwe nayo nyatigo bo injini anje bwanjanete nayo nyatigo bo injini anje bwanjanete toka bunge shule mwisho wa mwaka ngatororane toka bunge shule mwisho wa mwaka ngatororane Januari gaikoga cheche shule nje tamanyeti Januari gaikoga cheche shule nje tamanyeti Kansora Vincent Onyando kuna the guest house Mbwana bol Ben Nyandi kisine conductor ebirigo Oigweta igos Kaendera roso manga kole shule nje ndakorochi Kaendera roso manga kole shule nje ndakorochi Mawazo mengi ngosomo kale ase wachete Mawazo mengi ngosomo kale ase wachete Ingoliye gazinga monyor musubati sarange Ingoliye gazinga monyor musubati sarange Elioto ganja na tocha monga tobe pipo Elioto ganja na tocha monga tobe pipo Abasani bane bakambwa tisianje ngole nyangi Abasani bane bakambwa tisianje ngole nyangi Itukoli nyangi jemima babo go kumyagacha Itukoli nyangi jemima babo go kumyagacha Neza wadi ene wateli uko lya mabebe Neza wadi ene wateli uko lya mabebe Kumbe jemima nigera jetaga jentelieta Kumbe jemima nigera jetaga jentelieta Kero kamubazi omochona ibasano amenyete Kero kamubazi omochona ibasano amenyete Biasara go koleke ondiaye no kialenge Biasara go koleke ondiaye no kialenge Nainjo yo nyatieke wakiana ni nogotera Nainjo yo nyatieke wakiana ni nogotera Terelia bantaba bisa bane baigwera maino Terelia bantaba bisa bane baigwera maino Baigwera maine kere kiba community manyeti Ogo ikaribo bembe kwa kwanelia Eliki Mwanza Mwana umwabonzo ngomo tsongo Ande pora sogo sinimo mrobino tata Sabali yobo gimanga nege konere romba tebie Sabali yobo gimanga nege konere romba tebie Oko banga ya anya enja saro na mangao Oko banga ya anya enja saro na mangao Yandega tata mona mano gole na chinyangi Yandega tata mona mano gole na chinyangi Gideoni baba mona chemisi anja na butambe Gideoni baba mona chemisi anja na butambe David ya ukobo semye wahere nda chinyangi David ya ukobo semye wahere nda chinyangi Wasemye wa David ya unga Ulende chinyangi butambe na ende tuanjane Ono lendo mosubati baba jemi mambu ya mono Asoba semi kwa lenga seri rubeli yao Lakini ento yo kumina kumiti ngelingo mkweri tenga tingo biyoka Dakole no nyanyangi Lakini nyasaya no mbuya baba Ono lende Igongo kosabera na ya mayo musubati jemima Asenyu amo yao nyasaya kosenye Kero montale nde familia ya ebia Maliga patiroba Nomu anjoye tori vini kwambuka Nabarobu na waba alenge Saburo ni oburu yani nyarogendo Yogi marabu Yogi nali sikarano mukatukisa Buya mono tata soko nyako sire njiri ya tata Abuyi bahara Catholic Church Kakie nyangi Eba nisimo buwasi Nayana wako tebanga mangana ina makongu tata Yogi pa chomuya mogaka Kisemo jambo mbasa Waneli bread nyakundi Cosmas Kombo Semu choeli njirale goja Makoro mageni tata Dr. Moses Marolia Kuruari nyamira
abuna abana ba umoja wani bono abo libera lira butata oba alenge litukelyo mulende lirube lyalenge lyabo bisi abe jambulio soro mwalimu esakasaka mutureti part 7 checkpoint nyango galia oyo weka kunyamira alio kwenda deputy mbego amona Kevin Nyang'au Ruben Yongeta Nyakwerema abuna basani baitu onyense mcheli no baleke litukelyo akabeke mtamo sawa sawa nituli yangi tata andika no aleka katanga na mambia akidio nikapinga Dick Michael Mwanza ya mono tata sama skani Tom Nyabeli Onjuali turali USA Melan mungwana tusikaine yasa oi tata mulendire kongo tata banya kuiwera ngabono umoja wani noere onego ya tata nekerundo amosi ogamba abigwerta mangana tata umoja wani goro onyanjo aliongi jago tayanga nyatigo sinabere ebintu bikora abayigo Jamie Stora omurendire Junior kiro mundo tigale ndenga yayo ndekera yabere pati kwazokira diakoligera nimagega kabazole tata kiro mundo alende nyangi yayo yako bakebe ikero bono Johnny Majogo tata pora aso gosiri mambo mino akina benzere idioti Baito tata ngezerereze yakongire ona bagisangina obato kirba kale kusalia amangana najiko wono energy omwanza kurwali bo bembanga tenga nyatigo ense yakongire monto lirte nganero mosani ho nero kusalia mangana mogo ikali mosoro mungu aneli Pacific Nyabuke mamo mwa obedi olionchi umo yakando leto konyegereke usibia bia baba nchirande goja Grace chomo no mungine kirangweti wanelia masafi kionsi ya borabu amona Florence Matiaba Homo gizangonero uliangu batebya botambe muiwe Homo gizangonero uliangu batebya botambe muiwe Chimbo jaye, ngenjo jaye, mongira tulete, inde muiwera basani mukabwate. Chimbo jaye, ngenjo jaye, mongira tulete, inde muiwera basani tokabwate. Inje tondiza, inje tongombia, baito mogizange kene gokondiera. Inje tongombia, inje tondiza, baito mogizange kene gokondiera. Ata kute bono nigo na janga kumia, ense ya bere makyo. Dagiras moriazi, Richard Ungige, Zakari Nyandieka, Nkuru Alimitirandi,
uchalie mbakazi Nairobi ina ikiro tata bago ndenga nyatigo Santa Sogoja nasibe suwengi yakerage onya Peter Sagero maina na bago ya manganayo Peter Nyamweya yani mukurudi kurwalike birigo ndiye jipigipigi yuki marabu Nyamira Express abuna basani bali bane koska ineke gima Teresa Kiruwaika yani Mama Frida Nasaron Jobu basweti opasanjo kisi stage ako tebanga basani babeire bikone Tale ndio musanda takwalire sumo Cyrus mukwanya kona tuwalia bikomu Charedi alisa yani chuchiro moti tuwalike birigo igago ndebinga tatera bamo bajetenga kichukuranga nere bweka andega wikete bagasange nere bweka ulende bono barorero bolemerere bwao mwakono mbakoe omogizangyo nigera likirenjera nanje ndikire omogizangyo nigera likirenjera nanje ndikire kona mukumire chando ya kale kongereza kona mukumire chando ya kale kongereza tabwati moele nyatigo mbatebya kata tibwati moelyo ya kongereza kila lituka bwate mechando yaye ono naja na kumina kingo koraya bito moro kurwalikia bonyaru inate byeti na boisa byakolende buya bagaka na bakolendwa injeto ndiza injeto ngombya baito mogizange kene gokondiera injeto ndiza injeto ngombya baito mogizange kene gokondiera enaji koboli nonyara uresinya kundia gante binganya tiko bayembono komanya kanzura finise tyo nyando nguru aliko nate ogo ikalike biwo ko njadi masese yani nyamwamu ikangeredo ligiya Evans Mogwasi izena bere tata mono tugatetega Lord Bob Johnny nasi nyonje yani kiababa Moses Ngono mongi na nyarosa bande bali ngaba gisangi na babera bakongu niya kwa myanguru alike birigo babo mwa upetu njiri milika matundura mongi na njirande gocha injeto ndiza injeto ngombya baito mogizange kene gokondiero imwe ikiralike biri omwangwana likyaki kurumwaye kondo hoteli omogizange mechanda kabwate tata telikoera omogizange mechanda kabwate tata telikoera lero noyo mambya nolya wongyo noli baito mogizange omberere kemende lero noyo mambya nolya genjoyo baito mogizange omberere kemende konyo muntu mogizange tatageti ojibeba okoruna moyo naye ndogoteseni wanyatigo mbatebye konyo muntu mogizange tatageti abagani karibu Nyamira morale muna Nyamira ya itego kina ngora buya mono nyatigo nge banyarunda nene inege tambe nge Nyamira mono nyatigo nge banyarunda nene inege tambe nge Nyamira ningege yanjando botukina agenda magendere rongi nge Nyamira ningege yanjando botukina agenda magendere rongi nge Nyamira kaiga kyabanyarunda nyindo jamango mumura kale sobodi nyamongento usiya itonga nenze nganzuboli Nyamira ya itondo bega na chutia usiya itonga nenze nganzuboli Nyamira ya itondo bega na chutia kaiga kyabanya runyaramba ni nyeroje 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 kaiga kyabanya ruitonge ni nyeroje kaiga kyabanya rukumondi ni nyeroje kaiga kyabanya Nyamiranga ni nyeroje kaiga kyabanya runyakoni ni nyeroje kaiga kyabanya runyamega ni nyeroje kaiga kyabanya ruwawa ni nyeroje kaiga kyabanya runyamuzi ni nyeroje kaiga kyabanya rukerenyo ni nyeroje baraibaito kizemo na kwana temazane mubya magendero baraibaito kizemo na kwana temazane mubya magendero mogeni taji koromo nyano limanyire obuye bwaito molembe butambo mogeni taji koromo nyano limanyire obuye bwaito molembe butambe wa ono mwana nyatigo nigonde nene kyabonyaru nyero jerta manga kweli vita mozo nyango nebuti nyaliako na kebazo akitiga maendraje butambe yoji morana nyakoe nama ya tata na ko sabeire kiribati onduko nyakiora ko toka
akia maya butambe iri azima kolio banyi igonte na ine kia banyaru niero jerta mange inyero jerte nyamiranga amagenderare bia mwan bijar sumangi moga neto boro butambe uruiga kia banyaru nindo jikonge una mananasi ale bia so bonge igabara ibaite de mamulgero diabo uruiga kia banyaru niero jerte magwagwa una matokara so bonge ema moro toro seri jibara jingia ideto teme. Wow, Steve Nyatigo ngitole gase studio ngate mwana minte gasengia karibu sana. Asante sana. Aigana on Ndizi TV obwansu bo mugusi na boto chitwa korega na litukolia Friday to wati mangana mange anye togo toera twana kuli musiki musiki Nyatigo mangana bunaya mangane kabire igo karibu sana se studio mwancho moligereria igana lito chagete show kubwa bagoteba nga siku njema onekana asubuhi na ande yarorekanire ekarotole na Steve Nyatigo kamba 8 goru ensemo ya kebirigo nguchale gototebinka yarutinya kumukwanira mangana mange igo omwanchu moligereria igonko gotebi kaba imea Ndizi TV mpaka omwalio chinsa nisa tochikwa mwakorega ase studio ekero Steve amejaja ndani ya studio agwantenga sara ngokoro kiande bumbi kebuse ngokoro kinde buse nare intete koraga gali tukolia Friday na botoko wega freestyle eronkare isokondigere libuyana ande to machani kubika ni mpaka chironge na Steve igokoro kinga antuare ngamo in spirit ngalero nitikonelia Friday no bate comment yande onsi otete como boli Steve Nyatigo otagete gotera kwayo chezeru otagete como moyo lika ujumbe wetera se namba yesimi eregabu ase screen yago boigona bogo tubwatia wetera sensemo ya Facebook Ndizi TV News Twitter na otolibuna @Ndizi TV News na YouTube tumejaja na tuko live una Ndizi TV News TV ya una mbemo to kwano manubuke usichinsa emerongevere na nye asorogongo ruagusi igo karibu sana ase show nkongu kegima imeyo morobolio Ensakia unakoreto mwana inche Sara Nyarangi Ontita toko batera noyo mto Brighton makoli ngochare nere ero nintegeta chega ngochare gaiga abalinde tamanyeti watenga nagiye ko gara kora antiga nara kore bintu buna mechiende go kora akini ngocha bali nonye ne director ni mete nero ngochere kire bintu bia bwatrens Steve karibu sana. Asante sana. Karibu sana Ndizi TV na botoliga. Na gokire sana. Ora Ndizi TV ngayana saga ya morostata mana saga ya kweli. Aga ya kiandege ikomi. Yes. Aiga no bwansu bo mugusi no tole rere twa mwanga Steve Nyatigo all the way. Steve Nyatigo na yaro gochakia Ndizi TV tukolia rero no bokano tumetusenkwa bogoli bokano. Obokano timbogoritia sedia rero la kirende saunago kira mogocha kunganjirangira nende dia kabire nende bono ngicheno obokano kabisa mbe kebuna dirika ronde mirimo kabisa tokole mirimo bya kabisa sibuganga ngwacha no bokano kole ndago nte ingo bokano buga bware ngenchira giteiga timeti osenga bokano na barubu nkoru arabore lakini next time unogocha oche no bokano kolende obokano mboko geranto okora buna to okora botambe igo bono karibu sana imeya Ndizi TV ekoroto chagete show litkolia Friday tariki ni 15 na ibere omatenye no yo 12 omwaka wechiri bibere merongo ebere no yo mo Steve sugumete yabe na igana ngesugo ebeta matuko ange wiki ya mokorubona kwanza nje bono nyichagere tukuruga ngeko ero mogoko naro ndi mabuka nkosabo endere kobo iko na ndi to chinja kabisa Uya kegima. Wana Steve mondo narwanya kweboli Steve Nyatigo ngoyo. Kamba 8 ngoyo. Wana Steve Nyatigo ningo ekarotogo shakenjeringa boneyo. Steve Nyatigo. Igo nkuru kwa Steven Momanya Nyatigo kuruchinse mo chia kibirigo ibara. Mwana Nyatigo mokogoti. Yes. Nayo mokogoti bino monto manega mbwete nayo mutangi. Incho mokogoti seito ndo mwana Nyatigo kuruarichinse mo chia ibara kia bonyor ward. Asen bunyarorande asen kora uno mugambyo korukuna Joseph Masinganya gitire ero mugambyo ndo monene nikiwacho watoro mugambyo kora kwa kiende ta ataria kare ko ngane rombe kirto bulendi kambe kirto bulendi ari nanda asokurwa nabogo chakira rende kurwa subo gambi bwange ga ali boli burange nanga ini gondo mwana bumongi na Kerevi Nyatigo na tatara ulensi Nyatigo okay na baba iboli bane
Karibu sana Steve Nyatigo Mumanyi. Bono on tuteto mugano moke o Steve Nyatigo enka yeso mete gutira historia nkeigo ya Steve Nyatigo muntu uri otamo maetio maetenga no bukano bwika kubugia ngaki Steve Nyatigo mugano yo moke no ruri oyo. Steve Nyatigo mugano ya so bwenge. Runa kanyana tigire ko batebi ni ngondo mwana Lawrence Nyatigo ase familia Lawrence Nyatigo re nyomba ibere njende nyombenke mwana mukogoti nigo nasometa ari bara primary school kaenda nyangoge nonkorerete kuruerio nara temire go korege ndeka mo ibere bitatu ngakiende garandaria so musiki na bokonyo ara se bara nentrevande by profession and nevundinde carpenter Yona bokora asibire go konyora ngonya korego garandaria so musiki ko rundia abantu na korosi no nyene birogo ile carpenter igona boko nkwenda tole ochora ndoseri kiroge kema bona Steve ekerole carpenter ne driver eyuna egasingie kigima bono indi Steve Nyatigo Mumanyi koruke birigo achagete omuziki oye Steve Nyatigo ngo bakamba nane ase biasara by'umuziki ngo tebanga nigo twabchagete kartwalenge school na twankubugia lakini bono bija kabisa asogo chako musiki kerona asogo te for muntangani go yarenge 2011 2012 na nasogo te ngero ya nentangani ya ngoro kunga mwenyo ranka ose obogi manege sicha na ende ya ngoro kunga nsemye bono kina jingero cyane jindangani nasogo te ande jinde njire cyarenge imebere unaboga tunge sango yes ndi bwachagete umusiki oyo gandi kwamanya ngano bwateke wakyo musiki bwoko bwi no nyano bokano mayeta matera mange tumayeta nayo kubwi bokano do makena ro bugetie gita buchole gonte brande ndi kwa disenti bocha kubwi gita asengencho monta mayeta Steve Nyatigo no monto bokano ndi kwa realistic ngano bwate etalante yeme yago okamanya bochako muzi etalante enda tebe nga kurutwalenge skuru ngo bugitwarenge obokano kurwe skuru ntwaringe ne team yane twangubugi musikino kuri school na ndenga kieli tali tenga buna bono ribaji ajire ndatebe chusi boni gato kunyarga buri school bere rijo to akombo no ni school to buri emo bere sato for example una wono ko buri twarenge bara primary ngubugi twarengo twenda nyangoge twenda rirumi kebrigo secondary team abuna to akore ni school kinde kyago kyekerenyo mate kire twangubugi bere sato bono kartwaru school naenda naenda Nairobi kachiko somere mirime ngao lakini kerona somere mirime ngao kerona ko rabo naso kaisi kongo korega sia designing nyumba na net ngachanga twari problem yege kuba kerona twari problem yege kuba bona kindeka kivumbi ejija carpentry njane ukwalao kungarao nalinda tebe na chagete bono bukano na bwate nyumba auna ngonyo kubugi yake ngajanga ranga tiganso ke for mintangani yes bono bukano bwego mete tumeta abantu bagutwara bukano na abantu abagakaba gotu bali bamaete bintu biri chingu bachiri chia kare chyo kubugie ekwerende ingo bwatu bukanobo gose ino rindororo rubukano nsokoro yawo gotigerete gose nkanyoru sityo bukanobo ga Nyatigo obukanobo nigo ndatebe nga litangani kabisa influence ya basani ase grupu yetu alinga koma basani influence ine aronga gite yagerete nkamanyanga nkubugina alengo mbwateke wagyo kubugyo bukano lakini ase timu yetu alenge niko tuarenge timu ya bantange banega nchigasi yane yalengo combos na tera mungwana naro ya mulingo last as nkundi ubyo bokano na boto achagete na Evans ubuga yeje neno arenge twankubwatira naiga na ndinga kinyinge ndatebe nga bukano butari twankubuginga nche gotera bono iko twankubugi no kwegoki after tu rose ke barua stwajete toira na gitolesi ko twaja kubyo bukano twanya gotera iga na ntwika jinse jinna ndugire na buchiki barua gita stwalenge bono buno bugima bukunya gosuka ngachangali kweduka gete aso muchuke birigo ya nkon compact ngagete ngeli bon nero ya jete ko ngomo saidi ikagera ngajigosokia enge for mintangani ya lengo bugima negesicha yes abangwana mwana kwenye kubugina barabu obukano obuiga kero kende mofichete na barabu ngerende yonsi asekurende yawo gose osenga ibara ubali ase obugima buno bogoto sukuma maete buno konya gukina buno konya go
kutwara ubumanyi usokonya go discover your talent where it is. So bunabona last as ngundi bunabona yato kwana ngaitare kinsemo ya dialysis ara obne mechanic arafu evanisi ubuge igare ntereba boniga na inde naro mutanga nero lengongo moyo sana kurukunga eriudi kenanda nere nigara bontereba omborio mayo togaterre sana togasindanire geka nere nigara sense mo bono yo bontereba se company kurukuna guardian no boniga na kwa ndigari. Okay. Yes. Pia mono kigima mwanchu murigire tole na Steve Mugaga Steve Nyatigo kurinse mo cyake birigo enguba kamba 8 ulitoma to kubugia obokano burukanie menyo nchenchere getega kali mumanyete uyo kubugia uyu mama manyete nande nero kubugia tali montonde igona tole nere gigase studio me Ndizi TV no bwate kubolia orataka kumubolia comment mo support na montekara agutaka kulia matera wa YouTube na kiako nyora YouTube niko ngutumikira ita Steve Nyatigo enguba kamba 8 na lina ngutumika boka Facebook Twitter koligete Steve Nyatigo na bokonyora asikinse mecho. Yes. Igoma no mwanchu murigiria karota itoko murigi asensemo ya YouTube na boko monyora buna Steve Nyatigo na marieta ria eno ago chonse nyora matera ya igentura kore ko support nogo subscribe na go tegerera na go share egena ntito kinyo muziki osicingero chiagusi buna oyo mto Steve Nyatigo agendrete kunya gotoerera tulikire ujumbe yago cha se namba SMS yuera se TV yao Facebook no tole live na Ndizi TV News, YouTube boigo Ndizi TV News na Twitter abakonya goto follow na goto bwate agwetera Ndizi TV News bali machinsa macha mache ngumbu motoligerete ento manyetenga motoligerete tokotebanga mbia mono sana gendra goto bwate agwetera www.ndizitv.or.ke. Steve, gotera kwa ugutangani album ntangani kigima obogima nege sicha. Mato mondo kera takiro kolike gente ketangani kagima umugano noro maega yoko lika gotero. Obogima nege sicha naki inkikia ko irrete mbako kaliko gotero ko na ande naki kwa recorded tia sengenche bitoki ntomaete ngo chabire bia bacho montake sengencho ntuengere gusiana mangana yobotaka. Aya asante asogotero tangani ndukia erete ngarengera ringo bogima nege sicha umaete buna togunya okinega challenges inchiri togoitera challenges ikaro wajitere dini na bogoika kwawa ndatebe nga asokorengereria kwa ukibirengereri kwa ronga bogima mboyo gojubuzi na ndi goika asegete kwanyo liru kugete nga bogima mboyo gojubuzi mambi kwa sangi bogima mboyo kiro gojubuzi wona karo bogima mboyo kiro gojubuzi na najete nkalikereri nkanyora nga ensebu na tomenyeta abantu barabange na kiro muntu nigabwate kewa kyaye na obogima botomenyete igoboro bogukumi nditayo manyete esabu ya mambi nga nereri kagera ngalete ngere ngobogima nege sicha kirige gusicha mambia maroba giasu sana igobono kerotora senseye ntutiga twanchane tokolera namaya ikera richibunya sabe kobwate kwa bugete nobokano nobokano karangange mistari Nyatigo gaki bogima nege zija Nyatigo boli bogima nege zija Nyatigo boli ekege gusicha mambe Nyatigo boli kogoroba giasu sana Nyatigo boli ekege gusicha mambe Nyatigo boli kogoroba giasu sana Nyatigo boli mwanya bantu yabono Nyatigo boli gakiti gatwanya ne Nyatigo boli bwanjani boli obokoro Nyatigo boli kakiti gatwanya ne Nyatigo boli bwanjani boli obokoro Nyatigo boli boli bweji tokori jaito Nyatigo boli bali anga bamenyete Nyatigo boli Tigo me wose director ana nyoro gatero kubono woche in full abogima nege sicha ngore YouTube gatero ngore YouTube obogima nege sicha kware gotoka no tware gora gochakira kwanza bono ekero kugenda tukunya kurigu after obogima nege sicha ige bintu mbere gweterete kurumaga ekagera okamwa kubeka gotero kwa samariko na gotera nkai wa nyorete bitoki biko biko ende studio nando nyiko nyorete studio ke kwa recorder first studio na recorder the studio ya Kimeto era somokio Kericho no na ro serete otera kwa no gotangani okubogima nege sicha na yande na gotebu na bono nsemi bono agotero kukerona na nyoreta basani litangani na inde ngonkwego paka bono igoro yo musani yo egekogera tima itina kiarengerete nje paka gankonya na nyore ina kabeste kibesa jintangani na kabeste mungwana getogoro kuna chioni nyaega ne rongete kibesa irenga igangete siringi 20,000
keranga siringeti usirini akange mitinjigeta kandi uchongiraneri Ebona. Dirio maito kwa kakagira kwa sokire sani rito akani compact compact ne CD Ebona. naenda kaja kampromote na nenga sokie video lakini tu yanga sokie video chidio koroboni gasi YouTube jitaringi ya mono to katumikire tape quality dia rengi ya chuni nyego inero nkonyete gasokie hotero gutangani na ndenda tebe nero gerete no nyana kwa manyire keko era kururi tukeli tangani muna choni nyega nkonyete akaigure mirango kurueli ningendrete konyora abasani gocha paka muna woni gato kwana ekero wasogetie gotero kubuguma negesicha ng'aki abantu bakonyorete isiko garia abantu mbagwanchete gose batebete ng'a bado nakio abantu banyorete gotero kunchirenge ng'aki gotero ko most of the people ababe surprised because through juna na renge gari konyana na chira sobo carpenter na kolira matukali na kolire na ende bono kana jaso gotero ko abantu na bakumiti na kai na beaje kunyarika no koraiga nkalemereria lakini kwirende ari pamwe ya korete bu ya se chiro ekora nkunyero none masakara na rosti kakiria karatu ngoro se masakara 1000 eset ngagetinga na ina batigarita majitu gochira magimonye na oneti mono asaka ego tuna oneti tia pikibia kereta pikibia tinjitu okumoyo bune sani endrete kubuga ngero nere abuge tabu sana ya njitu sana kurukunga nsemi bono nanye konyomeka bichabo kabono ere audio na nere YouTube kurukunga nsemi bono nere ya jitu ko nere ya kerete ndatebe na ende kamenta basani banda sengere nsemi bono Migombia ya ilipokelewa vizuri. Bone se audio kere yangu nguna nguru jiredio na we yarenga ya piketibia bona abunka bwat unaende kana menta basani bona najide kumira basani bane buna Fred Nyakundi oyo ndatebe nga former engu bakambanane patron nalibona bambwatite ase forum ye karango chikoros chicha baka akangira Mombasa bakantari bono Mombasa muna naenda Mombasa na nenga menta basani banda achikondeta rabono kasoke forum ende yakabire Niseme boli inkyo tara okorre video mpaka bono nande gekone kuona gotera kwao na tibye kagera nyatiga kamenyekana mono Niseme bono iko kwa beto kwalengo asili twa ngo banga chingero ukwalengo kwa mwali kerno jo kore video konyora tinda manyade bom tinda twara bom manyinga nchiri yo chora chisani nganchiri jo bane to bekira bandu nchiri jo bane to gotika bono linaji go chiro skuru go chize muntu enkondo seria akachenga chisani gitu chiarenge bera katebechi chiabere chinyinge njigo chigo isana se acid in form of a video amatera na lenga se album entangani kigimo album entangani ya wata matera kianda ekero kwa bugetio ko bugima negesi chigo chansemi boli nani gotera kikolio onyorete kwa ona TV yake abuma tena se album yobona e form 1 to kwanera go se VCD 1 yani ko te bona so tera kolina roja abantu banjite mwenyoranga ngwarengo na korokungwa temete go piki lenda asa abantu olikuwa none chirerikara kwa ngo buga mwenyoranga ngange mestari make minto mwanya getinge nga aba muraba itoba bali amachirezi ko nga ko amandegere nga kakimwenyoranga ze ino nga right kigimanda tutoira ne manege sicha torara nyegeria makere kidogo asenge nchorero Friday na botogo korega twanyoro mugano bomusani yake igo twagenda sama amaliku kidogo asenge ntogo chaguita mangana mono gana ande naye no musani tora nyegera kidogo igo no toira na sensema ende studio tonyore ubugima nege sicha obatero gutanga nikigima kwa Nyatigo Steve Nyatigo koria sogetiri tanga nikigima no nyankwana tibiego akini agoteba ngo gotero ko esababu nero akorusereti yogendera gutubwatia ekero tokwenda obugima negesicha ime ya Ndizi TV na Steve Nyatigo,
ebitina ne byakinya tigo bot oboro gino bwakinya tigo bot nekerayo gotiera nya tigo bot bale balengaro nya tigo bot ovenga iba jeze nya tigo bot tota baralinde nya tigo bot ovenga iba jeze nya tigo bot tota baralinde nya tigo bot ebiadara byaito nya tigo bot tobikole no molembe nya tigo bot yagerango edadole nya tigo bot obogi manege tije nya tigo ya kake biadara ke chile biadara se mo ko pia egar na to ko nyaro ko teni ko nya tae yer nya tae na baga ni chewa to me no molembe kira mkenya ta mara dai ma connection imani na choto chuko eli bitu mo manya mana yake ni agara ni tobela yopo no mo yo ya ko alike bitu bani kira ni toga no kueva ko nyaro choto ko ni re mana ya dai ma mo era mai gama nyatigo tatanga nyole mwane ingatumba chisiganie miaka yose patiteyo narabeire gingwe chanda nyatigo tatanga nyole mwane ingatumba chisiganie miaka yose patiteyo imamu mitumu imuria gechanda sana buna nareko iwa agoteria bagisangi na injenyerenge elinde tibe imamu mitumu imuria gechanda sana buna nareko iwa agoteria bagisangi na injenyerenge elinde tibe ogwechanda kwa ibuli gwanjanda sana umano nyatigo nareche korora mama nebiseme tebe tantweka liko ogwechanda kwa ibuli gwanjanda sana umano nyatigo nareche korora mama nebiseme tebe tantweka liko omogusi yagatebo muntu na bantu ngabono nanchire eninde no mogoko umano nyatigo nyagotera omogusi yagatebo muntu na bantu ngabono nanchire eninde no mogoko umano nyatigo unagotera abairi mwezi basani mwezi ingaki mwaganyete nejanya zae nacho chirebuya abairi mwezi basani mwezi ingaki mwaganyete nejanya zae nacho chirebuya yaki mwaganyete nejanya zae na chirebuya nonya no mongi na monika nyariboniga simisi center abaro ndengi janya zae pia Mito nyango kangora ya ito imamu mitumu ibolinga soka isiko wono iliate amajibu kwa wanyete urozu mwana wamono ikire imamu mitumu ibolinga soka isiko wono iliate amajibu kwa wanyete urozu mwana ngambona ikire naenda eto kumelio konyoro kwane mamu mito umwajina leko ligia wa mazikani uyora kulende naenda eto kumelio konyoro kwane mamu mito umwajina leko ligia wa mazikani uyora kulende enyomo ya matuka ya pira mpango ni kazi kule endugu kwa nyoma mapya maroho wanga nejisegi enyomo ya matuka ya pira mpango ni kazi kule endugu kwa nyoma mapya maroho wanga nejisegi sarange cheko tebya ngama mumino igaki abairi bane abuna bao karibu seito sarange cheko tebya ngama mumino igaki abairi bane abuna bao karibu seito Ijomba moneji sese bimoni byonsi ebine byao Tukira mangana rotsa baline ndambenga toikebya Ijomba moneji sese bimoni byonsi ebine byao Tukira mangana rotsa baline ndambenga toikebya Esarange mama karibu kwetu Sabari ya mwainza itajiwa wili wapenda nao Esarange mama karibu kwetu Sabari ya mwainza itajiwa wili wapenda nao Sabari yomo kimenta que te va a ver banja ine Joseph Mozigizi kizi stage Tata kanya kolega asengia Alfa joira Mangana imbiade Enide no kobolia wono Kobolia liga ya basacha Kobolia wagengi mwezi na banye Ibero imamunyi kwete Enide no kobolia wono Kobolia liga ya basacha Kobolia wagengi mwezi na banye Ibero imamunyi kwete Umondo chandika sana wiko monyora umwajibweka Magendera kujaka emoki yabuna marweye Umondo chandika sana wiko monyora umwajibweka Magendera kujaka emoki yabuna marweye Igakyo kusaba kwane amanyo mwezinga mwanje mwabere Uroche mbali babere yabumba chaine batige gaki Igakyo kusaba kwane mwanya bantu mwanje mwabere Uroche
Banje bare babere abumba jaide batige gaki. Kibale babere tata. Ba maskani abo. Yagera chiziri chabo ne chinyinge. Obonsonga pendi mumanyi. Kurwadirio monuli tata. Bante bali nga babere batigwe. Muzaire motaki mosen. Ayungwa ya Fozi 1, aina masabiketo. Rebecca Steve. Babere tiga basigwe. Kibale babera iko banja inde. Kibale babera iko bakuna. Kibale babera iko banja inde. Kibale babera iko bakuna. Kibale babera iko banja inde. Kibale babera iko bakuna. Kibale babera iko banja inde. Kibale babera iko bakuna. Nonya bako se iko banja inde. Nonya mumani le. Ayeto bakuna. Nonya bako se iko banja inde. Nonya mumani le. Ayeto bakuna. Jemi mani iko banja inde. Murai. Ayeto bakuna. Wambuka iko banja inde. Nyabuka Ayeto bakuna. Kiruba iko banja inde. Nyajama Ayeto bakuna. Nyatiga iko banja inde. Mutanya Ayeto bakuna. Kitira iko banja inde. Mumidia Ayeto bakuna. Mongolia iko banja inde. Nyatiga Ayeto bakuna. Zagira iko banja inde. Mutanya Ayeto bakuna. Oh, Mogi. Nyatigo tatanga nyone mwane ingatuma chisiganie miaka yose ipatiteyo narabeire gingwe chanda nyatigo tatanga nyone mwane ingatuma chisiganie miaka yose ipatiteyo imamu mitumu ibuya gechanda sana buna nareko iwa agotege bagisaki na injenyerenge elinde time imamu mitumu ibuya gechanda sana buna nareko iwa sana umanu nyatigo narenje korora mama nisemete mitantu ekariko Ugejana kwa ibori wajana sana umanu nyatigo Nareche korora mama nedisemete betantu ekariko Umugusi yagatebo muntu na bantu ngabono nanchire Enide no mogoko manu nyatigo nyangotera Umugusi yagatebo muntu na bantu ngabono nanchire Enide no mogoko manu nyatigo nyangotera Abairi mwezi Basani mwezi Hapo bwana unaniua ndani ya studio nare igoko liko mwanchu murigereria agoteba kurigerere korwa chinsemo cha US akorwa Cyprian Marubi asante sana korwa chinsemo cha Minnesota agoteba kondani abanta bange bakoriga korwa Dubai Cyprian Ontita na naro korwa Dubai akoriga wetera senchera ya Facebook agoteba no aligereti kigima kumoroberio ni gole bya Kevin Omari agoteba is watching from Doha Qatar bwakirabwe twanjire bya kigima Tiberius omwabo akolika korwa chinsemo chia gusia agoteba mambengia good morning agoteba nkwani omusani Steve Nyatigo igo abantu bagenda to kurigereria asante sana so baligerete nenje nabakwanire ono agatero kukwarura sembe Nyatigo na igo gwachenchi korwa obokano alafu kwagenda asegita agatero kumo nakigokoro Watero kurukunga kibale babere nyomo tobakuna kibale babere enyomo tobakuna wana ndo gwachenchiri korwe obokano wachire egita ngakiyanyale kana Nyatigo tinda chenji kurobokana go chegita inengero nabugetie season gete yaitete naende kurori nanya koirora kubugi chingero chegita ncha sende nase obokano iye yabeteretie it was like a challenge na etwe na mashabiki kerona nkoende sabari gatebuge sabari nkoenda tole lakini tutagete oteme torole gosuno nyale go kolebi no nyale ko bugie gita na no nyale ko bugia no bokano turujo bokano muna ngobugi pagante binga ntere ndatere gita so igo ne challenge na etu nkabugia rakirende nje gasi yane ngo koromono asende na sobokano no musubati Jemima akora kutaligi musubati Jemima ne gita kuri tu akasogetie ngakiri nsongo musonga kwete mwana musikio minto
tukabwatirana abangwana mbali tukubugina bo asoboka no buna Lawrence Nyandega bono tukaenda tukarosie band so that kare tukunya kubugisiko gaiga tubwata abantu bevita n'abantu nanchi bunanda asense muyobokano bono chemima asikingero kiri twasoketie se umoja wana chingero twatereta se umoja wana neji nyinge ya chemima ikaba my own composition na ndinganyetera yes bono chemima igo iraniritia machibu yangere kibale babere tuva kuna senyo egekogere kibale babere asenyomo karona enkonyoma chemimo tu atikanite skuru karto atikane skuru so chemima barenge gitachiri seito twarenga bataka karto atikana chemime skuru karona chego ikinga kiyoko nyoma yatangaso nangu nyoma na chemima jite koirana agachali tukuri nyangi agachali tukuri nyangi chemima na ria irane tono tukuri nyangi na chemima jite gocha ingi atagete bono chemima aigwete ngono montone ngoenda kali chemima boni yona tokwana na bwate familia yae buna nje bwate familia yae gobono kero muntu na bwate familia yae lakini rende tamanyete nga ditukeri mondi Kenya tigo usanginere gose botakanuro cyo gukina una wantokina na kiagerta gajalende ditukuri nyangi akareta nere sawadi yae yes ebyo mono sana bono ntumete nga ekoro goisoia se obosani nkiura kwanira umusiki ogusi na ndekero kendo umusiki oyonko kore kenda sencho gositika nguboli bia ngote babari ngumuntu ngwasoyara umusiki asencho yokoligie nibo yani eregange ya nene no koligie nibo nabandi mbaro bagoso umusiki asencho ora manyinga ibi bona ayase bibere nkiura kwane igonda tebe ngaliswali kwambolia tingagire tena kwamboli ya kabisa buna liganeri ngekogera togoso aso muziki kuliye nibo enga bono bunu okaroko gende gazi ngeso ko ende gazi okore no mukia onyore beza talbo igo bono kwagenda ase gazi okore no mukia onyore nibo igo bono muziki njira de ora jonga ne nibo goja kuliyo nyo tubwati muki ya na kera gari ndio si munda ko lense ni go koronyore nibo na kiga kogera na teba abandi mbaro konyora aguchaki muziki ganyaga konyora kene ngiyo otigirani umusiki uruopi asengenja renge ne intention yo koligie besa oibone gasindensi okora kero bwate kewa se gasiri okora tuli kumoyo gasindensi okora nyo kubwate kego no na yoro burari gaiga onye birenga ribya obyarenge nande nyasaye ne kego nakigia ko tegyo buraria ne babono kwarura toko enda isiko jiko tenganje gasi yang sente iko kego keongia rengo na kiga ko rogo sangi una bono toliga toko nya okora chigasi chinde na ende to okora gasi emo igo tenene ronga ne gasi emo okora so mu bwa bono igo njenda tebe ngumusiki ne kewa egeko gera mwana musiki ondu bwezi ugosangi okorengereria tutiga bana musiki aba bako kopichi sani muntu aenda gose isikao kobiga ole to bomba igoro sisani lakini kero kugunga muntu nabwata gantu gitime yaye yani kirago tera gantu kariga ukuna uniqueness aso musiki kero sangi muntu abwate ndekyo ikinekewa na kegu to kunyara gukira ninse raisi ekego ni gokoerwo koboko gokobe yani gokolio wakolendro kobe na ekaro bagatenga chiro como sibutana igo Steve ayego sweto musika singincho kireke wana kwanjete orangeiro automatically ninganjete jeboni ngane bang mama no ari bosiga iga na botogo tenga kabisa iga to ita kabisa iga wono tubuga dige gina osemboso gere nere gasi yao na inchenera abantu bamaite benkokora igo mama mino nyako kororeka se gwende ga goita iga kwanye komeka se video mama mama ngese no motenge mokongo aya mama ne na terta matera no nyata Facebook lakini mama renge gakia 92 abantu bagna bali bagatengeire murai moi walinga asa bagna bali balengo igokora igoirete ekeukia ekirweta simamo mino no nyamuswati mwa batata naro ere ukabugiri obukano ngate nano n'ichingo bachiaye abana bamwe abonye bachibugate na wachira kera nere nero gaterringa kiyi bagaterra umongina lakini yarare ngotera sana anti yane na anko yane naro yomo nere nguko bwiro bukana no atimorochi bono nyatigo omusiki kero kende ngochiori bwakana ngaro kwang'eire gotera kabisa utara kumoyo gokora gasi yago no mokia ngwakana ore biya omonto bakora ategame omuziki bweka gose karo gwato omuziki nani nabo okorigie gento kende ogokora
Maite enseje igotoro tukurigia enibo. Naende kera toro tukurigia enibo. Njinanya korra muntu isane gete ngonyorire. Igo ase na kiana gotirikari nga asiga asieto koro yo musiki uno endrete kurigia. Uno endrete kurigia no muki uno endrete konyora. Lakini kero kwari wasangiri byumire. Naena bokurigia kurwa lakini ko inyorite ngonyeke okiari nga musiki na boko endro ko baso musiki. Yes. Igongo musiki ngwa kanore akarokorete no mukia ekero bwerwete ekoro tori korareta bwangu gento nkiyo gigocha free osige nto gigocha raisi no mokongo lakini goikabwe omoyo nande obeke birengera bya byansiororo na gekora bagatenga rero mbura mambi mogaso nkiora kwaniri goro yo muziki ogusia kwa jumla muziki yonsi kwa jumla musiki ogusi ngakitogo kori ntari gotebanga bana no mukano ebukano bwa nyatigo omuziki abana muziki bagusi nkiora kwane no muziki ogusi at large omuziki ogusi ntoenderete gotema ntoenderete gusuka busio ntoenderete gotema na ntoenderete gusuka busio okugani kwane inje korengana muna narasomire omuziki boniga igonkorora nga tuise kubwatirana ntubuna abana muziki tuise kubwatirana twanje twakorere gasi amo tutigenda amwamu eri tokore gasi na rero mambi bogo kikwarengereri inchere yo narengo monene mambi bogo kigosko chiari kwa igungonanga na kwa monene kwa gikorosia gasa ka gochi moyo igo toise kubugaterana toba abantu turamo totema gokonyana rero kinagusira mambi gwansira musiki usini gokwendera lakini asobwenge usio musiki no enderete ko sukabusibiya na ndo chingambi tondre tuskabusio Buya mono kigima manchu muligereri gatoganda tukobana Steve Nyatigo korwa kamba 8 ime ya Ndizi TV nere obwansu bwo mugusi igando nsia soto ligereti korwa tugakangambia mono na ndonyo kobwate okerengereri kiao gose comment ende onsi gochia se Nyatigo na bokoli kerengereri kiao gwetera se namba yesi meyure ase TV yao wasa century ya Facebook na otore live na YouTube na Ndizi TV News na Twitter abokonya gotobwate @Ndizi TV Nyatigo kor COVID yecha COVID-19 iya affected ebintu binde Kenya ngima osense ngima nande negenderete guturbanania ase omosiki ebintu byansimpia tenenete nonyene amatanga mwagachire mu entertain abantu mwagwatera kero kende kwanyora kende igatenena chinyangi chigatenena emechango sekaro montate te kolonji ukorangelinga Nyatigo nere bono gakare igari bintu byonsi bigatenena naki COVID ayebuna Nyatigo ya affected omosiki ogo na hanena ki affected omosiki bwensi gusi COVID era ntebinte binge magega na ende nerete tobore mobone no togosabanya sae ga kisire toirane na tuarenge nonya biometeriria bone rio bogima bwaje tubuga chenjinga bantu mbatakiri babe bange bandase batari bange gorende no mbesa netoko igobono aso musiki oro no beta affected ya satambe bono toisoko tebanga aso muntu rio take meto musiki umaete na kere weekend ngosoka na arenge okomboete gosine nyumba asegete na batu ari to muchando monene igekwera bono toigosoka gochiandonse ne kibugima bokoira abuno abange ndate na abande na ndemana gojiba bakurira ni moyo batenga na gojitia ng'enyende baro gojimugondo likaria mangano musiki lakini ndekere no kweya moyo mbia mano yes bono naro kulikaga igakoro kwa Faustin Sol agote bakurigire kurunya match mbia mano sana agote ba congratulations Steve gachimutwe naro gote ba ataligetire tagote ba wimbo mzuri picha ndio kidogo quality yake iko chini kama ingewezekana warudie hiyo ni Albert kutoka Suneka oino mantokotanga amatera arama yake gimara kini chi video ntuma itenga lirikale chi quality che video na nchi arenge quality eliere bya materiri kerto enkorosi engero igo tu enkorosi tu engoje geti efil babwata ne tape yanda yaba downloaded ya change gwa ya manya ko chikoba lakini woni yakerto kande geti otoka ndo chikamera check sasa chikubata MP4 direct keninge yo koro una yaringe geti na beko ba YouTube igobone skuli no ne chingero cyane cyabone ige kinaso gatimagega
Jones igo chire high quality matera na aragwatera teririkare amatera maya pi nanda abantu banjete nubwate murobori bwo chikuirorera chi video chesenge twarure chi TV chiri chiakare twachire bano digital TV smart TV montata gete kobeka arigererie bono kero kende nubwate murobori bwo kurusia matera na aramaya ali gwakoreta matangani abwate chi video chire chitari quality ngia ochibeke asenge yo morigereria tubwate chi TV bona chire digital tutete kora Steve ne oyo bunoro chikaino gorugega Ndizi TV ngise konyora chinguru chokoirora matera yo na bonkonyara lakini bono timbu atinguru geko gero maito bugima bono ngoto suguma bore nimbwate family entegemete na endento endreto gosoka chingero chinde buna bono egente kigwa kwane kero ki I remember litkurie goro yangi saa 10 mugaka naro ngagete kurunga ona le Raban yoroni kurusa utumugirango na banga kirita gantinge ngereria oyo mupiro mutindi nere kogerango kwa kresi na nere kogerango wanjete na kito korengere ngamotebi ngabono tora orakini tandima ngakero usangabiri gatatu ganchikana toje tumira nebo songo gaiga achante ine kito korengere so na skuru sana mwa Raban yoroni andosi asoronyo kuigwete ngana kwante etigoro ni nyenyodete igo nyore chinguru boniga chingeno jire no ni jindaje koiroro bono bonengere insemi bono nkorranga goika bono nabo yanjirega na mashabiki gakondikira gakongakira isimi na wande ngengere ingwanyirengerete yes uyakegima mwanchu morigereria aise konyora chinguru oikairorera matera ria makoro abwate video chitari quality igo bono mwanchu morigereria ekero tokoirana nande ntogenderere na interview yitu buna tori na Steve lero no ara gente kenkiri recorded orakage oyo nyatigo bolinde neranda mwake omanyanga nere ninjo monye nendega naende ngogete sana koba ime Ndizi TV bono ntagete toraenda sense mende studio nyatigo tonyora maiga andire amaiga ndire amashabiki batero kuno no kiyasana ngwanjire nande nintagete tutarakonyora oragakwanira sinini kumanya gocha tumanya konyegaria marikore ndebuna tona bono igoro ya maigandire nande nkwire ndi ngambia mono ibine birengeri biye biyangicherete egekogera abasani abange bari bakonyire nkubakamba nane iga bando gusangi tutamanyaini bona abasani abakara tutamanyaini ekagera ngatera nga maigandira amashabiki na kingo korambarore na indemba kwani inwa banyene tororane egere toisaranze egera nanya kubarora lakini asesi mnamo kungagira twaligera niga lakini nanya kubarora timba manyiti mwanya gukwana yana abantu bako ko support lakini abantu bari bako nge support timba manyiti bona gera tenga maigandire paka ngaboli nganja America engo kunaje na kichiko enda boire iga ngamonto ende mbegoro sini jinsenye mbaboli bali ba America na rende onye yasinyire mutakombeka buno musigo magega iga nindiranji yokangina ne ndikena na igeta America sawa wana manchipuli kwa rorire origin yogotera kwa amaigandire amashabiki na kugogochi kugochera senchera yobo ikiranu ekero togotiboka sinini tokoira nande tumenya kogenderera aiga no Ndizi TV obwansu no bwomugusi Tigo narwalire obeke gekondianga na maiga omwana nyatigo narwalire obeke gekondianga na maiga amazabi kingu bana kingokora nimba kwani alime linde koke amazabi kingu bana kingokora nimba kwani alime linde koke obuzani no buyati kankwane ani noro indati gandebe obozani no buyati gangwane sani noro indati gandebe ekero kyeme chandonga bainyora ekero kyomogo kondu twajenga ekero kyeme chandonga bainyora ekero kyomogo kondu twajenga amazabi kingu baigone chanda mwatoka chingongo chirianda ike amazabi kingu baigone chanda
mwato kajingongo chirienda ike baito kota masabiki ngubaniga tokira tambe wono mwana nyationgo chikoligere linakumina kingokora Dr. Pelioli na maseti kurwa kisima elimbiri alia Kirbonya baro kadogo agotoka Dallas Texas na kirea ke muntu monene abana bayatata masasaito na kingokora nkabo Samuel Rioso kemwa na Cyrus Bosiro gega Canada bagotoka GSU Bonvas Madaraka agotenga nyatiko kora bange sabari kina mugo kobekero bolendi boisaine Steve Alikanguru alinya bisabo na bagambi baita baya David Ombego nguru alinya mira tata ama igandire ke konen chunkorore Ayatambu Nyabeli na kingokora Gogotoka Amerika na kindaike Ayatambu Nyabeli na kingokora Gogotoka Amerika na kindaike Semo mere randi ni gonko igwa Obe chochi nyaega ni juongo ye Semo mere randi ni gonko igwa Obe chochi nyaega ni juongo ye Hongire Minnesota nenje nyarole Aye Johnny nyaega na kingokora Hongire Minnesota nenje nyarole Aye Johnny nyaega na kingokora Ndugu ya nevange lindo tebye Ndugu ya nevange lindo tebye Obe petu elio njirio yo wakuma Obazi mozorango iwanze ino Obe petu elio njirio yo wakuma Obazi mozorango iwanze ino Texas, Houston na kindaike Ayerapa ni upande igone janda Texas, Houston na kindaike Ayerapa ni upande igone janda Ena lima tulio Mwakiri omindonde biemanye Ena lima tulio Mwakiri omindonde biemanye Eri udio keyo ninjuongo ye Enadi mauti gona iwete Eri udi bokeyo ninjuongo ye Obe benadi mauti gona iwete Tata Ama igaya nega kone Kolende nigo enali maturio mwakiri Ago ndebinga nyatigo wandonzi azora ene Ninde tayari gokobekere sebino mwakiri wengu bakampanane Inyugu ya tata lende Kenyi simumanyi sumuta erike birigo Gago ndenga nyatigo Maiga nege kone na yekora ngora kugatera na okwani Chochi bichage Biamono mungwana Dennis Yomwengo Njwari KDF Mombasa Omongi no Tom Nyabeli Seira Mutiso Ukwanili abana Abigaili Mura Noeli Nyabeli Amona Corinth Nyabeli Asogo wacha kwanya saini nchemba kwanye Joseph Obwanyi umwano zero Nomongi no Yasi na Atikermo Kurwali USA California Andrew Nyakundipo Bembe Village Amanyingo Monto Tagirati momanyi nga computer Maiga ya nega kone ni njongorole Tagirati momanyi nga computer Maiga ya nega kone ni njongorole Amerika na tambe nje tingoika Ura jenyali bali ya yontebye Amerika na tambe nje tingoika Ura jenyali bali ya yontebye Teira munguzo nduzo na kingokora Rana ni na tambe vangatale Kepuzo ni meroka nchota tenge Indo yo wengu bara no mwanzu Debiti magara unga na kingokora Dugu ya nevanga yo totalye Debiti magara unga na kingokora Dugu ya nevanga yo totalye Nyandega niga kolera tiga pinchue Tauni ya Nyamira neramanya Tata Debedi Evanis Magali Na tunajire green card ye mesigo yo kaiga Togenda alirenda Amerika Ntolira nchio kaya motokoli kiromu kano Ngantu wajeta Amerika tata na itu tokayerora Ikero wabono Oire nyandege umojo na iribu tata kwa moira wako ngwa sobongo Ata akotebi Charles Marama Kurwali Nairobi Tata tubangere Pirex Nyangate Ngwane Dominic Mangerere Kurwa Bobasi
eng'enang'eni ya Grace yani eti na boiko karatenga bunole go baba oigubuya Peter Musonyango Alfred Moindi Nkuruguja Riverside Kiambokero agotoka ali Arizona USA John Kegongo Mombasa James Yayaja tata Maigandire gakone najiko bononza babukarani agantebya maiganege kone Sibelionge musega sibelionge mota Ndizi TV Ubwansu bw'omugusi Ndizi TV ubwansu bw'omugusi nigo bono yakonikirundekerene negokorentera chibiche chinkia naboigo chinkeno nukukigima nabogotonyora asorogonko bwogusi neji kaunti chitoetanaine buna kaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigo gotonyora asede kode ya Star Times Channel 195 Go TV Channel 824 na free to air decoders Digital TV na Smart TVs Scania TV yao na boigo ontore ilio yao igo ikoye nyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu vuokero monto na watu muganoye kurwa iboretwe igo ikabono Korende ngero egentekemo kegwatanana omugano yomo guchesu muganonde negentekyo numukia bugwetoma kegima ekerengekenene asumurubiryoyo no kurbugosigita guchase omontonde erionere amanye gwetoma gwekebirengo byigoro Brian Sagini Isena nigaidire ribagirio no gwisaransa n'abantu ao iryogo korentera enegano yabo kera ritukorie juma chinsa ibere chabutuko naboigo mwiroro ritukulie jumapili chinsa isano neseto goika chinsa kianda imeya Ndizi TV Ndizi TV Ubwansu bw'omugusi Chigosori na Steven Ndemo Numrubio wukumanya iguru yari gokorekana asibiru bw'Chigosori ao kurworo gongurugusi Kenya ninsenkima nabeka gukumanya na gukorentera ababwatani ao kurwase G-League buna National Super League KPL EPL Bundesliga nechinde chinyinge kerari tukuri Jumamosi gochakira chinsa kianda goika chinso 12 cha Maragoba Chigosori imeya Ndizi TV Tigo narwalire obeke gekondianga na maiga omwana nyatigo narwalire obeke gekondianga na maiga amatabi gengu bana kingokora nimba kwani alime linde koke amatabi gengu bana kingokora nimba kwani alime linde koke obozani no buyati gangwane Ani noro indati gandebe Obozani no buyati gangwane Ani noro indati gandebe Ekero kieme jandonga wainyura Ekero kiomo koko tutwa jenga Ekero kieme jandonga wainyura Ekero kiomo koko tutwa jenga Amasabi kengu waigone janda Mwako kachingongo chirianda ike Amazabi kengu baigone janda Mwako kachingongo chirianda ike baito Kota amazabi kengu baniga tokira tambe Bono mwano nyationgo chikorigere linaku mina kingokora Tokilape lioli na maseti Kurwa kisi maelimbiri alia Kerubo nyabaro kadogo
agotoka Dallas Texas na kireke muntu monene abana bayatata masasaido na kingo korankabo Samuel Rioso Kemwa na Cyrus Bosiro Gega Canada bagotoka GSU Bonvas Madaraka agotenga nyatiko kora bange sabari kina mungu kubekero bolendi boisaine Steve alika nguru alinya bisabo na bagambi baikabaya David Jombe nguru alinya mira tata ama igandire ke konen chunkorore Igiriria igogendrete kuba ime ya Ndizi TV nero wansu bomogusi ekara mashabiki mogendrete kuligeriria kuruchinsemo ao na nditogoteba ngambi yamono Friday bano na bato gochitwa kore binte iga okoba nigere free Friday ekara to goche tumera no munyangero oratwa historia ya enke igo twali umuziki otumanya esabari iyo muziki oya kiachagete anenga yeikeire na anenga yaroche gocha ase amatuko alibosio Alimanga totolikira gwetera senjera ya Facebook mbia mwana sana papa antivirus no manyete kabisa ino musani ane wabebanga salimia huyo rafiki yangu asante sana papa antivirus amekusalimia na bali wansi mokolika korchinza machiage teli tunasema asante tokotebanga mbia mwana kigima senge chenere nchireyemo yogo siro musiki korwa aseliro balito liagusi Steve ekero turangi gucha gukorera nonya nturakorabia omusiki nka yoko irire yani obuya bwo musiki oyogo wachagete gotera koru 2011 go korengani mpaka bona sigo ikere obuya bwo musiki mbero byo bonona yo gotebanga maene omusiki oyo onsukirie igonda tebenga obuya bwo musiki asina jakire tali onde bono nambeyemo ekogerogere na manyira basani barabange na ndo ntaririe asentama ete nango chakotara na renge imeyenze igo na igekora ngotengo musiki no mwanzu na ndo ranzu kirike bogima asenkwere ni nyasaye ngambia mama nande nkyo koreire mbali no kugutari nando nyogwatarire nyogwachire no isiko yenze ngasikia ya wachire na nenki wachete gokora tinda tara isika satambe mono lakini kinachire gana rure Kenya mana so kirina ikire nango chimaragu muina igo tingere nenya sainga mbia mono kera na maitenga itukulimo ni ke marawi usitukulimo ningene nango chimombaseje ndaka na njo ndimburo ochali imbia lenga sibirengere rubiana lakini nyasaye no mia onkonyire ase buna bona karto chite Marawi inyangi tu achi tororo na South Africa na abuna senata ali ndate bana nje kumitia sata igo musiki okori nirie ndego mate South Africa musiki okori kiri gorari ko taporo igo mete kale ndege tu akarore ndege nduterekeras tuenga bana no nije na manyita maene no atari pegorioka nje no Mombasa na maitenga ningende ndi lemeri meri nje ntambo gochi ali South Coast unkunda Karuna iruo most rimna wana Mombasa ni ongere niambia mona anasa mashabiki alia na Mombasa because aso mwaka na wango tayanga Mombasa tindi gukora mwaka mitinyi ngaitenga kwa nande Mombasa no more than 6 times in a year matuka mange Mombasa kusangia South Coast alinkora enda ndo sana asante sana naro kulika kurugago tebanga a good song Steve keep it up oyakolika korwa obaga makindi bakorujinza machogembo eyuerebo machoge chache mbia mana sana soko gendera kuligereria na konya gotosira iga ono Steve nga yuero chae no muziki oyo ogo asa matuka gocha osena no bora ikase gitoro se no muziki ogo muziki tinkoro sonoro egekogera asondu siri osase ngendre togosuka gochina ndeni gonda tengo muziki bono no roge entre te gonkonya no ro entre te con erieta no ro entre te komentera basani igo no gosaba kwane koroko nene litanga ningo sabanya sai ankonye egere ngendre gutwaro bore mereri gekoro muziki no wade no ro challenges chaye a entre gonkonya bore mereri na mashabiki to entre gosira na buna butambe egera ali asenkoreka nango chikoenda kando mwankonya ngaga iganko endore kando egere togendere bosio yes igona bota que te cobaso muziki kali bake miake yange anda te cobase muziki maete mbono bukano abukubugi okubugi bakorwense ana kingo sabanya sai nje mbugi bakandu ense ngwira no mega sinini ni mantara ko boli swana de te ko boli ngikia gero to gachoro bukano mete ayibno ko le kana gangole kanisa leo ta Bwana Yesu asifiwe Bwana Yesu apewe sifa
gotera gwa praise and worship chi gospel okamwa asobokano bono asobokano bado igotari ngatindie kanisa litangani jengo enda Ibara Catholic Church ase Father Matija nongogenda nasobokano bwana wisoko botegerera igongo tebanga ogotera asobokano wisoko tegerera isani chinyinge otherwise Nyasaye ntangani timono asikira chingero chinyinge nge tari mono ngotera ngero nakore gantara inyora Nyasaye igo bono obosemi obutokurwa boso obosemi obungurwa asobokano nyuma ndaraja utenda kwere ningendi kerte ngere no bokano na una bwate kururitangani na ubu arenge nyomba unande skuru bokano na una bwate igo bono andi na jete kwande gitari na chete kora unjo kana moino iga buna yo kora siomera abangi ba kora ikaira na asobokano igo asobokano nje nonde na ndi tindi kuruo na bunko endra kubugia bono ga iga sama ngane kwaya aiga asobokano na kweresa ngati amatera na mange onko inyora Nyasaye na natangani Nyasaye na asobokano obo semi obonge bokobo tari otogotera iga ngosotera igo nyore chibesa litangani kare bolinga engere buna bono kingere cyanya tigo buna nje nango cyana lebone kingere cyane reso toka tingiyo usama tuka asukire abantu mba kitegerere kurumage ganga nyatigo nabwe kinge engero gitenera abwe tingi igo askingero buna ndega igasobokano pado no bosemia obotogo semia igo bokoenda ndatebe na ubo Kristo tindi tera igo ngabono igo ntera igo ngende ujumuino nko kya abantu njire ndi onsi gangende igo ngotera ase okoboko kwa Nyasaye. Okay. Yes. Kuya mono sana. Ntaracho. Nege ko na kurukare. Kuru. Ebon. Unyura matera ali amakora batenga bantu bakale erona ngaigo bale gotenga baituli bina erona ngiri mbura yato. Bono ingibaka bugiri. Obokano no bagajire tunugo. Igobono ntoko bugibokana na intwe turu ase bintu biri bali baga korrekare. Okay. Ege ko ere bintu binge ase ge koro oise kulira bintu binge bengo koru. Kinyangi kindi chionsi mwato bati nyangi kindi sana ase ke gusi. Nyangi kindi chionsi bokano bwa ngoro ngendo. Mbware nkoboro. Ine kioro kare lingoyo no mugusi. Bono. Bono ko totarandali ribolirinde. Omaeto yo no moyega bwe Christmas. Yes. Abasani bande osaba nyangero bande nkorenge mono basokiri osenchikoni chigakare ngero ye Christmas aheno bwate ngero ye Christmas njo nintagete konyiwa tonyegararia mareko maike gosonye tonyibwati nere riko Christmas gitare kangonye sokiri ngero ye Christmas nero already ngero ye Christmas nero already na no ere YouTube aso mudinyo December nero ngo promote kapisa abantu baligererie ngakie kurubwenge nanko benyo tuchenge esubuku tochenge subuku igonero no ere YouTube mwanju muri to koira na asenga enjoy yo bintu Brighton makori nera gonde inga nimbwate ngana boli no mosani to ga studio ekara ko no gocha iga na moro ito kurali lyo gosio meri gocha sukagocha gatiga bana iga abu Brighton karibu sana yo minto Wata wanga lero wikunjo. Ndoro kano. Sukoji lo rasi nini? Abu. Ono pia mana yatigo no jina kwa kona mangana malito kabisa. Njira taka mbole diswali limona. Apa sani ngora tole mbare biombe. Aino le kiombe kende. Nchininde kiombe, guseninde biombe. Eko ere biombe tubate me ya Kenya, iko bire binge sana. Kiombe kitangani, tubate kiombe ko MCSK, Brisk Camp. Ibino biombe tubate bia Kenya bono bige binene. Na kusibado na ende tubate kima, tugatwara na obomo boba na musiki na gumbaba. Ibina bina bire gusi. Bono chakere kurugoro. Jenu mana igusiga iga jenu mana chama kima. Ekura unondika. Amune kende ekura una sabusia kia bomo boba na musiki. MCSK nde namba 6912 ya Kenya. Brisk tinda egu namba. Lakini ase Brisk na camp bado na bekira masakara ime. Na register ngemiti meketra era ko era register biom baby. Ni kibesa. Unaona camp kero sen 10,000. Okay. Igo
ndibonera kubona eka chikaunti jithi serikali chigenka chiakonyira abasani ase orwanguru turagusi anene katokora na ministry nero ya sports culture etakere ko bekemerobero ya bene konya esire abasani serikali joji cyabakonyira nayo kurwa se county Nyamira igonda tebenga corruption is gusira wana muziki na wakonya lakini once corruption yero because nyo muntu minuka alebosio gose muntu minuka alebosio gosonyo mukunyara kulia no muntu sawa lakini rende ogosaba kwane ase byombe bya wana muziki nonya nime ya gusi nabo ngotebanga nona barai abarai niko batutagite digitoko bakonya ba kerabata getego cha gusine field gose kerabata etengera na limura umera na barai na bake sana patene na wana muziki jinga kichonzi unaona ndate bumura ibuna Steve Arika igo gusangete na wana muziki jinga kichonzi aenda abande mbaro abakabake Bueno, iswali ya mweli sara ase ngimana soko ngani igase die county ndogo asa abo mangane county tinda ronga ya county jibegete emikakati boronge igo gusanga emikakati county jibekire bakobeka nona bana muziki bande bali gusanga babekiro igo gusanga bana muziki babekire bakoboninga oyo noyo aralia muziki yo noro lakini no ari kire ari sauli ya corruption so wanjere ibine birenga bya Steve yatiga gana county tira bakonya mono anene ekara batara bikomero ya bene isori ni omwelio yatigo una mambyo osindo batemega ya Christmas murai kiuraga ni kurangeri usutake gayura ta ko perform umusikio kosenane kwanya mejaga ngora korekanere ntwanyo tena masucha denja korekanda somo cyobusongo ayi kwanya kurigiribaga onyara ko gutoka semege yemenen igo manyete nga asemeje toko genda buna wono litwaringe busongo njinigo naringe gisemo cyara ikibya ama jita okore gasi ikwa irwe gasi for example nanje kina irwe gasi kerompukiri na be kombera ko muntu kangire gasi tingo nyara gutiga gasi ni nyore gasi yibasa nyinge ntigeri ngeire igo bono inga kinyingo gusangyo kuri kera to kumanya ngamuyiga no gakarasi gete ukikori kera to kunyara njira jiga karoro igo kera to ligiri kinamba chito njire na torega na bosango akirwe simi kwa manyanga kayoko genda iliyo mali na utayuraga ni perform kabisa muraiki oraga oliora guli babatengo oyo na yarante tukugibosi bwaye ali swali elio muraita yonje njorete ndatebe nga gusenge guli bagambugi asoyo murayonde bwensi abongo mokorere gasi nabonkore gasi andons ogiche gasi ero yo musiki ya ginyatigo naro arome benaki no inje naro ngotenga mwaka to kwande campaign na bogo takana ubugyo bokana kabisa otena bono to so asigitiga ayeno no rojana ba muchando noyo abu asota ke tobugi ayetro kino chande ke tobugyo osangia bututakirio igombia oligigwe asolio gotake tokore gasi nere mwate bangengere Christmas nga tochengere Christmas koletere kwende challenge getiga ya ngire gotoka kolende ngotokere ekero to tarenda se mayende studio nande to toranyegera keiga corporate na baba isogotama producer to register ichia ngaki era nakiago chage gase studio igotara tama bono umbosem kyubwate uchia se abana muziki bali bagukina bataraba ikera sincha ni nyangongo asenjere mose yende na batoraba kabisa naye naro woteba ngote tuikere nyarebe lakini abagukina bono they upcoming ebengo bugiyari ingero cha gospel ebengo bugiyari ingero cha secular ebengo bugiyari rumba inkyura ba semia basaye na bagukina ege ndongo semia bana muziki nambe yemo olemereria asemir mu yo muziki namba ibere asirite likwando kongo munyangongo mwana muziki tayoru munyangongo igo kwelieta gusenigo lelieta gusoro mundu mwana muziki no munyangongo obunyangongo bwao mwana muziki obuya obokorrekana ase familia yaye ninjire bangete obuno bwo bunyangongo obuya no kunya gusuka maete muno muntu ande tugusuka kimuziki buro kwandra ko igole lita liao okibosio igo asaba baguchaka bono nambe mbatu arobole mere namba ibere onye gukunyara mbuya lika oguyatana na bwangu asole chibesa cy'umuziki giro gine cyinko ekogera oisiku wake sabu igoro yo muziki no ana ji live band yo korra jiko bugi o kwa moyo
egento no kolimere egere bantu mbakorengera ringa nyarebe usenari byo kubwa nyarebe umate nabo kubo musiki for example no musubati no musiki ubwa dalbe mugako ne chira kone mugako encouragement ria ko sumongi none encouragement ria ko nga buna bona kana acha nabako ndebinga ehange kwa beke ne roji koroleka native wasangyo jenji inkoroleka na umuntu uri tukubiko mana wako bino nga ya tamaidinga magega yo muntu ngikero ngikero magega yo muntu igo musiki no bwati chare kinge karoboto gukina bona bono twatema kubwaterana toteme koina ne birengerari naboko sokengere mu bono utuare rieta uchaya abande lakini bwebenga ekewe kinya sao koete na ende kera koete ngwa manyite na kera ogera to ikumanya engereria ya mugwasoki etigareko na etigareko oanze na ndikore na kuchararia ochi zero iga maskani aso musiki no bole mereri ne gento kinginjo na ina gitakere ekero bono to gochi gokorera Steve kabisa kwa mention ringe okobo munyangongo ase familia yao ne bintu binde familia yao ni mete ni kwanyete bine kurigerera kara totebya ko mwana musinini ase familia yao nande karo kende obatumira maigarende omongi na taika nyomba gali atebe yani kwarenge TV yani waso ko ndo mate kale buna nacha kero mongi na mama bona orangi mongi na nandi gere tukubali ako boli ngaki na kiya kare bono mongi none namanyikanite igento kara mungo tenga namanyikanite sana ikoerengereria anjiri nga sarange arabire gingwe chandanya tigo tatanga nyore mwane engereria linet sarange ne rori na terete ne rori na terete na ne rori paka ari skidi chori na tokorte nyangi ne rori tokorte nyangi komo igo bono mongi na linet yonyo kori gerete na baba na ukwanire jino mugaka nimbwata abana mwana no mwana kurukunga ira linyatigo Kevin Yoindi Ruth Mumanyi amana Olivia abuna bwa bana bane wata tu igo bane ya ne biraka lakini nyanda ke banga jakasaka tuareng kali namu ya bata tika nata tendro ko wasaka akurkungo indi asa bana bonde na rota ochakire ko ire meri bune ya tatu mwa asa bana aba imbwata makananga atatu nyomba ali bone igo na raka mona wangu lete na bango bakonye kubwira ndina manyango hakali kubugibia na bango bakonye kubugikuru ase bakorara ona ndina ya kumanga ngo hakali kubugi egere nko ndonko bo abali na ndinde dinge ndomboro kine kibakubugi tikabega ase mono egere na libago bakungaini bamanyangana kie binte bikoenda baja baligererie TV bakora banda bachikubu bono kwanenga nayo mweri kigima ekero togo korera kurase studio kwani abantu bonse bonse asababe engana yo mweri igo nkubainere ngambia mono amashabiki yengo bakamba nane amashabiki alia ande mereria sa matuka mange aendreta gonkonya na ndingo basaba moendro nkonya utambe unabona tingwe baona lebo chofre ibundi kurwali jinse kya Michael Petro ya kuma esiro yomo gusiparusi wori to mwenga mungwana Tom Nyaberi amona abasani bane bonzi bali bake birigo igera ninganza kubeka se list bono tafadhali ko basaba monga bere igeka ore tingo nyaro bakwani mwenzi mbakole bali abakena kwana esa uri rasangi bara bitekingundi mono lakini tali mono esa una ubacho mutu bwango lakini abange no nyino molikito Vincent Onyancha agote banganche techingero che okigima kabisa na nabwate timoro buri chinsabune chiga nkomatenere ngambia mono na indege ndukende ngo basabira TV yetu ya Ndizi TV nyasaye na inwa baseseni igeko era bono muroche Ndizi TV una ya chireme ya gusi yaenderere koigora nendrete koigora igo oboteneneri bonse kubasabira amaya ego kebotambe egenda bosio mono kegima mbia mona sana so cha se studio na gusanga no mugusi at large karata kwenda sense mwende studio tokorere Jamima asante sana Mchezo mondo musacha otomoye ziri teli mchezo mondo musacha sarange baba ya tongi tati ganje kwane sarange baba ya tongi tati ganje kwane engoro ya nerinde saranze twaro molembe engoro ya nerinde saranze twaro molembe uswati je mi mata somete nere gali abo bembe uswati je
Ningo tasomete neregali abo bembe Aliasobo mamekerenge yeito tiara masomo Aliasobo mamekerenge yeito tiara masomo Yomo badae chingambo yeito baba tindeba Yomo badae chingambo yeito baba tindeba Ogo somo kwa no bairo ti barengo mutwe Ogo somo kwa no bairo ti barengo mutwe Nenjo yo nyatigo bo injini anje wanjanete Nenjo yo nyatigo bo injini anje wanjanete Toka bunge shule mwisho wa mwaka ngatororane Toka bunge shule mwisho wa mwaka ngatororane Januari gaikoga cheche shule nje tamajeti Januari gaikoga cheche shule nje tamajeti Kansora Vincent Onyando Kunate Guest House Mungwana Ball Ben Nyandiki Senior Conductor Virigo Oigweta Higot Kaendera basomanga kole shule nje ndakorochi Kaendera basomanga kole shule nje ndakorochi Mawazo mengi ngosomo kale ase wachete Mawazo mengi ngosomo kale ase wachete Ingoliye gasinga monyor musubati sarange Ingoliye gasinga monyor musubati sarange Elio to ganja na tocha monga tobe pipo Elio to ganja na tocha monga tobe pipo Abasani bane bakambwa tisianje ngole nyangi Abasani bane bakambwa tisianje ngole nyangi Itukoli nyangi je mima babo go kumya gacha Itukoli nyangi je mima babo go kumya gacha Neza wadi ene wateli ugo lya mabebe Neza wadi ene wateli ugo lya mabebe Kumbe je mima nigera jetaga jetelieta Kumbe je mima nigera jetaga jetelieta Quiero kamubazi omochona ibasano amenyete Quiero kamubazi omochona ibasano amenyete Biasara go koleke otiayeno kialenge Biasara go koleke otiayeno kialenge Nenjo yo nyatieke wakiana ni nogotera Nenjo yo nyatieke wakiana ni nogotera Tere ya bandaba bisa bane baigwera maino Tere ya bandaba bisa bane baigwera maino Maigwera maine kere kiba community manyeti Ogo ikari mabembe kwa kwanelia Elkio Mwanza Mwano mwabonzo komo tsongo Ande pora soko simo mrobi no tata Wali ogo kimanga nege konere romba tebi Wali ogo kimanga nege konere romba tebi Ndani ya studio kumbe no mwe tewa zenga uchikwale bacha ono uchagere wiki yo janda tayo uchi ne black moja Agatero kuyaboli Jemima. Asante sana. To wakambia mana sengicho wachira se studio na to wakambia mana chasa baligerelia bonsi. Ndizi TV karuto kiro mwalio. Wo morobelio o free Friday aso morobelio Ensakia. Mbia mana sana so wacha studio. Asante sana. Nanchi nagokire sana. Andingo basaba mutigarabi. Mbia mana nande tiga tokolega weekend bali mwansi mwanyara kokore mirubiri kira nasinjira yabene manje to channel nyamamna kwata senjira endonge mo director to chon kebati arois mose bonsi bali baikirani mo roberio yo mo oyo minto Steve Nyatigo nero kirega mbia mana nyatiga soko nyali bali akwe uja se studio go mwancho muri yani go to taina tumira ne weekend anene katocho jake wiki tubya Jumatatu togende nande goika dituko lyaichuma gobona yo tugusabira kinga kitingiye twali weekend enkiye tabwatibira kujubire byonse bali bakwande kansa dituko lya mambya eno yaligania senjere ndongera bali bakande dituko cyumapiri twabwishidi weekend irengiye korugaga sumoro bwe Ensakia Ngoto wakangambia mano wana karato gokora nande ne Tosoke mbia mano dala so wacha studio Aya asante Como tu Makoro magani tata Dr. Moses Marolia Kurwari Nyamira Nyagetari Wanguraniria Abraham Nyanja Bangwana tosika inegeka Abuna abana ba umoja wandi bono Abo libera lira butata Oba alengeli tukelyo Mulende lirubeli alengeli abo busi Abe jambulio soro Wali mweza kazaga Mutureti part 7 Kujaki point nyango galia Oyo weka kunyamira alio nkwane David Mbego Amona Kevin Nyangau Ruben Yongeta Nyakwerema Abuna basani baito Onyanse mchweli nova alekeli tukelio Akabeke mitambo sawa sawa Tukuli nyangilata Andega no aleka katanga na mambia Akidio nikapinga
Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Ndizi TV obwansu bw'omugusi nigo bono yakonikiru ndekerene nago kurengera chibiche chinkia nabwo igo chinkeno nukukigima nabwo gotonyora asuru